Сырдык санаа арыалланан, үтүө санаа үктэллэнэн бу үүммүт күнү үөрүү-көтүү аргыстаах көрсүөххэ. Кэлбит күн кэрэ кэпсээн кэһиилэннин, үүммүт күн үтүө сурахтаннын. Аламай күн сылымынан Саха сирэ! Чэбдик ыраас салгыннаах, хаачыгырыыр хаар ырыалаах саҥа күн үүммүтүнэн күндү көрөөччүлэрбит үтүө сарсыарданан Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар сарсыардааҥы саҥа күн биэрии быһа эпииргэ 9 чааска диэри үлэтин саҕалыыр. Уонна эһигини кытта бииргэ буолуохпут ыытааччылар Ньургуяна Александрова, Скаллон Семенов бүгүн тохсунньу 31 күнэ, неделя күнэ субуота уонна Бүтэрэ оптуорунньук. Оптуорунньук, прости гыныҥ. Уонна бу күнүнэн биһиги тохсунньу ыйбытын атаарабыт. Уонна сарсын ханнык ыйга Олунньу ыйга үктэнэбит номнуо күндү көрөөччүлэрбит, сандал сааспыт чугаһаатар чугаһаан, кырыы кыһыммытын сотору атаарыахпыт. Дьэ бүгүн аан дойдуга ювелир күнүн бэлиэтииллэр эбит. Ону тэҥэ хаарга күнү уруһуйдуур күн эбит. Бэл диэтэр оннук күнү эмиэ анаабыттар эбит бу күҥҥэ. Дьэкэдьик ювелир идэтэ билиҥҥи кэмҥэ ордук тоҕоостоох биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр эппикэ диэри биһиги өрөспүүбүлүкэбит олус баай дии араас бырамыысыланнас өттүнэн онон биһиэхэ бу иитинэн ыалдьыттар кэлиэхтэрэ уонна эһиэхэ анаан кэрэхсэнэр сюжеттар көстүөхтэрэ онон көтүппэккэ биһигинниин бииргэ буолун күндү көрөөччүлэр онтон түннүк нөҥүө син биир тымныыларбыт тураллар бүгүн да барыахтарын баҕарбаттар бүгүн тумаммыт өссө хойдубут курдук өйдөөн көрдүн да кэлэн иһэҥҥин ини курдук дьэ хойдубут курдук онтон дьэ халлааммыт туруга бүгүн хайдаҕый ону истиэххэй. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска биэһэн, күнүһүн 42 градус тымныы. Илиниҥэр улуустарыгар биэһэн биир, күнүһүн 42, соҕуруу улуустарга 38, сүүрбэ, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 43, 38, Өлүөнэ алын тардыытынан 47, 44, Арҕаа улуустарга 38, 32, Халымандиир улуустарыгар Тюрдон 28, Дьааҥыга Тюрдон 6, 39, Хотугулуу-Арҕаа улуустарга Тюрдон 8, Тюрдон 6 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чаас туругунан Тюрдон 7 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу-арҕааттан сөкүүндэҕэ бииртэн 4 миэтэрэҕэ диэри түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускайга 37 39 кыраадыс тымныы буолара күүтүллэр. Оттон бүгүн бастакыттан ахсыс кылааска диэри оҕолор үөрэммэттэр, тохсус 11 кылаас оҕолоро оскуолаҕа бараарын. Онтон дьэ үүммүт үтүө күн үгүс үтүө сонуннардаах буоллун, эҕэрдэбит эйэҕэс, дорообобут дорҕоонноох буолуохтун. Оттон билигин сахалыы тылынан тахсар эһиэхэ сонуннары истиэххэйиҥ. Дорооболорун, эһиги Саха сирин информационный биэриини көрөҕүт. Студияға Алексей Степанов үлэлиибин. Россияға бу сылга хамнас үрдүүрэ, кыммат араҥа ахсаана аҕыйыыра уонна оҕо төрөөһүн элбиирэ өлүү аҕыйыырыгар үлэ ыытыллара күүтүллэр. Бу маннык ис хоһоонноох иһитиннэриини национальнай бырайыактары көрүүгэ дойду президенин дьаһалыгар ыйыллар. Владимир Путин алта хайысхаҕа чопчу ыйыыны кэрдиини оҥордо. Бастатан туран, суверенитет технологическай өрүттэрин бөҕөргөтүү, транспорт, коммунальнай уонна социальнай инфраструктураны сайыннарыыга, нэһилиэнньэ олоҕун дьаһаҕын тупсарыы, уруулаарын көмүскүүр оҥоруу дьиэ кэргэттэрин өйөөһүн киирдэ. Маны сэргэ, от ыйыгар тиийинэн олоруу кээмэйэ үрдээн, инфляцияны куоһарыахтаах диэн дьаһал бэрилиннэ. Педагог уонна наставник сылын Нам улууһугар Николай Охлопков аатынан улуустааҕы гимназияҕа үөрүүлээхтик арыйдылар. Маны сэргэ үөрэҕи уонна иитиини саҥа таһымҥа таһаарар сыаллаах форум ыытылынна. Форумҥа төрдүнчэ араас көлүөнэ педагогтара кыттыыны ыллылар. Онтон эдэр уопуттаах учууталлар аһаҕас уруоктары, кылаас чаастарын ыыттылар, былаһааккаларынан үлэлээтилэр. Бэлиэтэн эттэххэ, гимназия иһинэн Саха Республикатын бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев төрүттээбит президентскэй ситимин оскуолата 26 сылын ситиһиилээхтик үлэлиир. Гимназия 2000 сыллаахтан үөрэх министиэристибэтин научнай-методическай киинин тирэх оскуолатынан буолбута. Бу күн үөрэх кыһата тэтимин ыһыктыбакка аҥардас кэлиҥҥи 5 сыл иһигэр 17 инновационнай бырайыагы олоххо киллэрдэ. Кини биһиэхэ точка роста ити саҥа технологиянан уруок аҕалан көрдөрдө. Онон мин үөрэнээччибэр, выпускницабар сүрдээх махтанабын уонна үөрэбин. Биһи бэйэбит оҕолорбутунан киэн туттабыт, сүрдээх ситиһиилээхтик үлэлии сылдьалларыттан. Олороммун бэйэм уруокка олорор курдаһананным Вера Михайловна лыын биһи 2019 сыллаахтарга экспедицияҕа сылдьыбыппыт. Ол онно мин бастакы биологияҕа холонууларым хаҕаламмыттара. Хатас орто оскуолатын үөрэнээччилэрин чинчийиилэрэ саҥа таһымҥа тахсан олоххо дьиҥ туһаныллар кыаҕа улаатта. Ол курдук агрокулууп иитиллээччилэрэ хортуоппуй араскытыттан үнүгэстэрин элбээтиннэрэн пробиркаларга үүннэрэллэр. Оҕолор бырайыактара сатанан, анаан үүннэриллибит үнүгэстэр улаатан, аны саас бааһынаҕа олордуохтара. Оччоҕуна ханнык да ыарыыта суох бөдөҥ астаах хортуоппуйу хостуохтара. Агрокубка өссө убаһа этиттэн тушенка оҥорон 3000 бакыаты анал байыаннай операция кыттыылаахтарыгар ыыппыттара. Өссө биир саҥа хайысха кыра бакыаттарга балык миинин бороһуок оҥорон чэй курдук ууга суурайан иһиэххэ сөп буолуоҕа. Ол иһин оборудование ылан олунньуга аҕаллахтарына бороһуок балык миинин атыыга таһаарыахтара. Өссө чэйи уонна отону муоруһу оннук бакыаттан атыылыахтара. СКПК-быт нөҥүө кредит ыламмыт бу упаковщик чая диэн атластыбыт. Ол 1 миллион суммалаах. Ол билин айаннаан иһэр. Ол оборудование дьэ граммынан бэйэтэ кутан таһаарар. Уонна бэйэтэ маннык килейдиир. Биһи бэлэм ол пакетиктары бэлэм коробкаҕа уган иһэбит. Россия уонна Белоруссия сүүмэрдэммит хамаандата спортсменнара квота ылыахтарын сөп. Ол курдук, Олимпийскай оонньууларга Россия уонна Белоруссия спортсменнара Азия ыытыллар күрэхтэригэр кыттыыны ыллахтарына квота ылары ситиһиэхтэрин сөп буолуо. Итинник хабааннаах анал систиэмэни Олимпийскай комитет олохтоото. Ону таһынан, анал байыаннай операцияҕа кыттыыны ылбатах күүс-көмө өйөбүл буолуо суохтаахтар диэн кытаанах ирдэбили туруордулар. Бу үрдэнэр барытын тустахтарына нейтральнай статуһун квотата ылар кыахтаныахтара. Манан сарсыардааҥы таһаанын түмүктүүбүн, чэгиэн буолуҥ. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Бу курдук күн устата биһиги ханаалбытыгар сахалыы тылынан тахсар сонуннары көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Онтон күннэтэ биһиги саҥа күн биэриибитигэр сулустар кэпсээннэрэ тахсар. Бүгүҥҥү күммүтүгэр кинилэр тугу кэпсииллэрбитий, тугу сүбэлиэхтэрэй салгыы көрөбүт. Хой, саҥаны билэргэ, үөрэнэргэ бэртээхэй кэм, дьону истэ үөрэн, туһалааҕы билиэҥ, көрүөҥ. Күн икки саҥаргар сылаалаах үлэни ылсыма. Оҕус, бүгүн уҥа атаххынан туран элбэҕи ситиһиэҥ. Өр кэмҥэ суспут ыйытыккар хоруйу булуоҥ. Бартыгар айымньылаахтык сыһыаннас, дьоҥҥо истиҥ сыһыаҥҥын көрдөрөртөн кыбыстыма. Игирэлэр, суолталаах быһаарыныы ылынарга ыксаама, бэйэҥ санааҕын иһит, сыыһыаҥ суоҕа. Саҥа билсиһиилэр күүтэллэр. Арак, туох да буолбутун иһин холку майгыгын ыһыктыма, дьону кытта былааҥҥын үллэстибэтиҥ ордук, улахан малы атыылаһыма. Хахай, дьону кытта уопсай тылы булар судургу буолуоҕа, ону тускар туһан. Мөккүөрдээх түгэн үөскээтэҕинэ иннигин биэримэ, идэҥ таһымын үрдэтэргэ сөптөөх кэм. Кыыс, хас да дьыаланы тэҥҥэ ылсыаҥ, тэрийэр дьоҕуруҥ наада буолуоҕа. Күн икки саҥарыгар сынньан, сөбүлүүр дьыалаҕынан дьарыктан. Ыйааһын. Кыраҕа да болҕомтолоох буол, дуоһунаскар өрө тахсар туһунан толкуйдан, маҥнайгы хардыыны оҥоруоххун сөп, инникигин былааннан. Скорпион. Биир эйгэҕэ үлэлиир дьоҥҥун кытта алтыһан элбэххэ үөрэниэҥ. Түмүктүү илик дьыалаҕын бүтэрэргэ тоҕоостоох кэм, бүгүн сыаналаах кумаҕаны кытта үлэлэспэтиҥ, кредит ылбатыҥ ордук. Охчут. Дьону кытта тыл бырахсан ханна да ыраатыаҥ суоҕа. Туһата суох малтан аккаастанаргар табыгастаах күн. Таҥнары тардар дьону кытта сибээстэспэтиҥ ордук. Чубуку. Саҥа билсиһии күүтэр. Ол таптал остуоруйатыгар кубулуйуон сөп. Дьон көмөтүн күүппэккэ, бэйэҥ кыаххар эрэн. Күрүлгэн. Үпкэ-харчыга сыһыаннаах быһаарыыларгын ситиһии арыаллыаҕа. Бэйэ бодоҕун тардын, күн икки саҥарыгар болҕомтоҕун дьиэ кэргэҥҥэр уур. Балыктар. Үүммүт күн үгүс кэрэ түгэннэринэн туолуо, доҕоттордуун көрсөн, алтыһан дуоһуйуу ылыаҥ, дууһалыын чэпчиэҥ. Чэбдик ыраас салгыннаах хаачыгырыыр хаар ырыалаах саҥа күн үүммүтүнэн күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэрии үлэтин салҕыыр. Дьэ билигин биһиги тэттик сонуннарбыт чааһыгар намнуо киирдибит. Туох сонун баарый бу сарсыарда көрүөҕүҥ, истиэҕиҥ. Саха сиригэр Үлэ сылын логотиба бигэргэннэ. Фирменнай тутула үгэстэргэ уонна национальнай колорикка олоҕурда, диэн СИА суруйар. Арассыыйа YouTube-блогердара Алексей Столяров уонна Никитос Дьокуускай Ленин болуоссатыгар сүгүрүйээччилэрин кытта көрүстүлэр. Кинилэр Москуба, Дьокуускай, Өймөкөөн, Магадан хайысханан айаҥҥа туруннулар. Сахабыт эдэр ырыаһыта Какитока Арассыыйа биллиилээх ырыаһытын Джонни Комета диэн ырыатын сахалыы тылбаастаата. Эйигинэ суох барытатын Көтөбүн сулус курдук түргэнник Туох да буоллар мин булуоҕум эйигин Мин булуом эйигин, мин булуом эйигин Хотой тыйыс тымныыттан оҕолорун харыстаан бэйэтин сылааһыгар тутан олохторун быыһаата. Ийэ көтөр оҕотугар таптала туохтааҕар да күүстээх. Түгэһиир нэһилиэгин олохтоохторо күнү көрсүү сиэрин-туомун тымныы оройо муҥутуур тыҥаан турар кэмигэр 50 кыраадыс тымныыга толордулар. Бу күннэргэ Ираҥҥа 5,9 магнитудалаах сир хамсааһына буолла. Барыта 973 киһи эчэйиини ылла диэн тиэрдэллэр. Америка Колорадо штатыгар бэрт эриэккэс түгэни көрбүттэр. Ойуур иһигэр турар хаартыскаҕа түһэрэр анал аппараакка тыатааҕы кэлэн 400-тэ бэйэтин хаартыскаҕа түһэрбит. Национальный парка үлэһиттэрэ бэрбиэркэлээбиттэрэ барыта 580 хаартыскаттан 400-һэ тыатааҕы хаартыската эбит. Арассыыйа доруобуйа харыстабылын министиэристибэтэ иһитиннэрэринэн, 2009 сылтан бэттэх биһиги дойдубутугар табаҕы тардар дьон ахсаана үс төгүл аччаабыт. Египет Каир куоратын таһыгар 4300 сыллаах мумияны буллулар. Үөрэхтээхтэр сылыктыылларынан бу мумия саамай былыргы буолуон сөп. Арассыыйаҕа аан бастакы беспилотнай хаар ыраастыыр тэрили оҥоруохтара. Эһиил номнуо бастакы боруоба массыына тахсыахтаах уонна 2025 сылтан маассабайдык тарҕаныахтаах. Дьэ ити курдук тэттик сонуннарбытын түмүктээтибит. Ити хаар ыраастыыр массыына дьэ беспилотный буоллаҕына наһаа да абыраллаах буолуо этэ дии. Оннук бэҕэһээ эмиэ били КАМАЗ массыына баар буолуо диэбиттэрэ дии. Ону сотору кэминэн тургутан көрүөхтээхтэр диэбиттэрэ. Бу курдук беспилотнай массыыналар элбии турдуннар, уонутун олохпут биллэн турар чэпчии турдун, сайда турдун диибис. Биһиэхэ манна WhatsApp иһитиннэриилэр киирэллэр. Ол курдук Хаҥалас оройуонун Булгунньахтаах нэһилиэгэр олорор күн күбэй тапталлаах ийэбин, эбээбитин, герой ийэни Голокова Ксения Тимофеевнаны үөрүүлээх үбүлүөйүнэн 95 сааһынан итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Өссө да этэҥҥэ сырыт, сүбэ-ама буол, күүскэ-күүскэ сыллыыбыт, таптыыбыт диэн чугас дьоно эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Бу курдук WhatsApp нүөмэрбитигэр эһиги эмиэ сэмэй иһитиннэриилэргитин, илдьиттэргитин ыытыаххытын сөп, бириэмэ көһүннэ даҕаны ааҕан иһитиннэриэхпит. Аламай күн үүммүтүнэн бары уһуктуоххайын, туруоххайын, сэргэхсийиэххэйин, саҥа үүммүт күнү үөрэ көтө көрсүөҕүҥ. Онтон биһиэхэ анаан корреспонденнарбыт араас сюжеттары оҥорон көрдөрөллөр, билиһиннэрэллэр. Саахымакка Ил Дархан Кубогын иһин киирсиилэр номнуо түмүктүүр партиялара буола тураллар. Ол курдук сарсын, ол эбэтэр олунньу бастакы күнүгэр күрэхтэһии түмүктүүр кыайыылаахтары быһаарар күнэ буолар. Ааспыт нэдиэлэ устата тыҥааһыннаах киирсиилэртэн ураты баҕалаахтарга маастар-кылаастар буоллулар, баҕалаахтар кэлэн бэйэлэрин холонон көрдүлэр. Онтон биэс уонна алтыс тур түмүктэрин Кубок сүрүн судьуйата кэпсиир сиһилии көрөбүт. Наше соревнование, этап Кубка России, уже перевалило турнирный экватор. Прошло 6 туров, 6 туров. Ожидаемо лидируют гроссмейстеры. В частности, сейчас первое, третье место делят три гроссмейстера. Гроссмейстер Михаил Кобалия, гроссмейстер Борис Грачев и гроссмейстер Володар Мурзин. Вот, набрали по 5,6. Турнир продолжается, турнир продолжается. Борьба на финише, я думаю, за призовые места будет достаточно мощной, тем более призовых мест достаточно. Здесь и, собственно говоря, отдельно будут поощряться лучшие шахматисты республики, шахматисты в своих рейтинговых номинациях, номинация ветерана, номинация женщины. Ну, хочу отметить уверенную игру мастера Владимира Миндеевича Топырова. Упорно борется в каждом туре, в каждом туре борется. Молодец. Вот. Юные шахматисты неплохо смотрятся. Ну а так, подождем до окончания 9-го тура. После 9-го тура уже подведем окончательные итоги. Жанан сарсын олунньу бастакы күнүгэр бу саахыматка кыайыылаахтары билиэхпит. Дьонтон билигин биһиги биир-биир эмиэ материалларбытын, сюжеттарбытын биир идэлээхтэрбит бэлэмнээбит материалларын көрөн саҕалыаххайыҥ. Ол курдук Ытык Күөллээҕи Сулусчаан уһуйааҥҥа кыһыннары эргиччи үлэлиир күөх саат баар. Уһуйаан үйэ аҥаардаах үбүлүөйүн көрсө үлэһиттэр күүстэринэн тэриллибит күөх дуолга араас дьарыктар ыытыллаллар. Оҕолор бэйэлэрэ көрөр-харайар эйгэлэрэ эмиэ баар эбит. Дьэ маныаха биһиги биир идэлээхтэрбит баран билистилэр, көрүстүлэр. Ону кэлэр материалтан көрүөххэйиҥ. Сулусчаан уһуйаан күөх дуолугар сыл эргиччи күп-күөх. Уу тыаһа, үүнээйи эгэлгэтэ, кырачааннар кэрэ эйгэни кытта алтыһалларыгар бэртээхэй сир. Манна баар төрөн түөт үүнээйи аата барыта анал хомуурунньукка тиһиллибит. Хаартыската, уратыта хайдах көрөр-истэр туһунан тэттик иһитиннэрии киирбит. Бу кэрэ эйгэҕэ күөх туолбутугар оҕолор манна кэлэннэр сибэккилэри көрөргө, уу кутарга, харайарга үөрэнэллэр. Уонна бу биһиги хас биирдии сибэккибитин куйаар кодтаатыбыт. Бу куйаар кодунан биһиги аныгы үйэҕэ планшетынан эбэтэр телефонунан киирэммит бу сиһилии туох сибэкки туһунан билсиэхпитин, көрүөхпүтүн сөп. Бу сибэкки фикус лирата диэн Африкаҕа үөскээбит 17 метраҕа диэри уһуур фикус күн уотугар турарын сөбүлүүр. Фикус наһаа элбэх уу куппаппыт, биир күн хонордорон барабыт кутабыт. Фикус сибэккилэммэт. Монстера диэн сибэкки Америкаттан төрүттээх. Күн уотугар туруохтаах. Кыһын элбэх уу кутуллубат, улахан сибэкки үүммэт. Үүнээйини кытта билсиһии оонньуу нөҥүө барар. Бэрт уустук ааттаах сибэккилэри оҕо өйүгэр хатыырыгар, саҥара толкуйдуу үөрэнэригэр аналлаах үгүс оонньуу айыллыбыт. Бу оонньуу Саха сирин кэрэ сибэккилэрэ диэн. Бу манна оҕолор остуолга олорон эрэр эбэтэр муостаҕа коврикка олоруохтарын сөп. Бу манна икки пааралыы карточкалары оҕолор тэҥ сибэккини булуохтаахтар уонна булан бараннар сибэкки аатын этиэхтээхтэр. Иккис оонньуу ыкпыллаҕына үүнээйи эйгэтэ диэн. Бу оонньууга оҕолор толкуйдуур дьоҕурдарын, өйдөрүн, санааларын сайыннараллар. Бу оонньууга оҕолор бу сибэккилэри сөпкө ааттыахтаахтар, сибэкки хадда дьүһүннээхтэн этиэхтээхтэр уонна бу сибэкки хас ахсааннаахтарын бу аллара квадратикка сыыппаранан суруйуохтаахтар. Үһүс оонньуу ыкпыллаҕына оҕолор түргэнник, дириҥник ылыныллар диэн сибэкки хомулук диэн оонньууну айбыппыт. Бу оонньууга оҕолор ол аата хомулук диэн нууччалыы пазл диэн буоллаҕа дии. Оҕолор остуолга олорон эрэллэр, толкуйдуур дьоҕурдарын, илиилэрэ моторикалары кытары сайдар уонна тыллара-өстөрө эмиэ сайдар. Бу курдук тулалыыр айылҕаҕа харыстабыллаах сыһыаны иитии, көрүү-истии, кэрэлиин алтыһыы, уһуйаан саҕаттан иҥэриллэрэ хайҕаллаах. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта. Сулусчаан уһуйаанын курдук уһуйааннар Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтигэр өссө даҕаны үүнэ-сайда турдуннар уонна төрүттэнэ турдуннар. Бу курдук уһуйааҥҥа киһи эрэ оҕотун биэриэх биэрэн баҕарар дии. Оннук курдук ээ. Онтон күндү көрөөччүлэр марын этэн ааспыппыт курдук бүгүн тохсунньу 31 күнүгэр ювелир күнэ бэлиэтинэр аан дойдуга. Аан бастаан бу бырааһынньыгы Костромаҕа буолбут «Золотое кольцо России» диэн бэстибээлгэ тобулбуттара. Уонна 2008 сыллаахха эдэр ювелирдэр бэстибээллэригэр тохсунньу 31 күнүн бу ювелир күнүнэн анаабыттара. Ювелир үлэтин, хамнаһын, хайдах бу идэҕэ кэлэллэрин биһиги устар бөлөхпүт сиһилии сырдатар кэлэр сюжекка көрүөххэ. Бу Бу Николай Романов оҥоһуллубут бэлэм көмүстэри кини анал бэчээти туруорар эһиги бары көмүс ыларгытыгар көрөр буолуохтааххыт. Көмүс бэчээттээх булааны ол аата чахчы. Онтон Сахабыт сирэ күндү таастарынан, көмүстэринэн киэҥник биллэр. Маныаха бу аан дойдуга Саха сирин имиджин уонна олоҕун-дьаһаҕын көрдөрөрүгэр итиэннэ бу көмүстэрбит биһиэхэ аан дойдуга аатыралларыгар ювелиртан быһаччы тутулуктаах. Бүгүн биһиги ювелир күнүгэр ювелирный заводка кэлэн турабыт. Бу хоско хас даҕаны ювелир билигин үлэлэрин үгэнэ. Онтон биһиги кэпсэтэбит. Татьянаны кытта Татьяна Петрова номнуо үлэлээбитэ 4 сыл буолла. Татьяна, үтүө сырдынан билигин эн тугу оҥоролороҕунуй? Ытарҕа оҥоролоробун. Үрүҥ көмүстэн. Бу аты эн билигин хайыы чочуйан биэрэ олороҕун дии? Аха, ыраастыыбын, уонна көннөрөн, уна холбуубун, ытарҕа буоларын курдук. Аха, үлэҕин сөбүлүүгүн? Аха, сөбүлээн. Күҥҥэ төһө элбэх оҥоһугу оҥороҕунуй? Арааһын төһө объемнааҕыттан туохтаах биир иккини. Все, биһи Татьянаҕа мэһэйдээбэппит. Онтон вообще бу ювелирный заводка тоҕуһантан тахса киһи үлэлиир. Онтон биллэн турар ювелирдэр эмиэ манна 60. Түө сырдынан Петр, эн тугу оҥоролороҕунуй? Ытарха оҥоролоробут. Тыый. Ити аты шлифовкалыгын быһалаахта? Обработка. Обработка дии. Ити оһуордарын иһин бартын бэйэн оҥороҕун? Это вот туохха модельердар уруйдаан таһаараллар баста. Ага. Антон 3D модельердар компьютерга оҥороллор. Ол кэнниттэн ийэ кутан таһаараллар. Ити модельердар уруйдаабыт били туохтара бар да эскиз диэбит курдуктара? Страховка диэхэ. Били туора пластмасс курдукка аҕалаллар бытан оҥороҕут. Суох, быйа кутуллубута кутуллубутунан кэлэр. Аа, кутуллубутунан кэлэр. Эн былаана сыалын соругун тугу өртөҕүнэ манна? Мана улахан туохтарын аалабыт, изъяннарын уонна сборкалыыбыт. Хомуйан биэрэҕин? Хомуйан биэрэбин. Эн бу туох оҥороллороҕун да? Бу бастыҥа. Мана эмиэ сборкалыыбыт бу. Чаас-чаас барытын. Барыта ыһыллан кэлэр. Бу аҥарар хаалбыт көрүөххэ бу бар бу барыта эн оҥорбут тугун? Тиийбиккэ үлэлээбитим 12 сыл буолла. 12 сыл дьэ. Сөп. Көр бу бу номнуо биле чочуллубут туохтар буллаҕа дии да? Аха. Кырыыта эгин хуох. Ото бу кэнниттэн өссө полировка айан барар. Элбэх. Полировкаланар. Бүтэн да сыраах. Аха. Уопсайынан биир холобура ытарга төһө өр бириэмэ иһигэр оҥоһулларый? Уопсай серийнэй буоллаҕына эскиһиттэн саҕалаан уонча икки нэдиэлэҥ курдук буолара буолуо. Ну туран бу оһуорун маннык чочуйар, хайыыр бириэмэҕэр билэ маны быстан хааллаҕына гин киһи нервинэйдиэн курдук дии, а? Оннук түгэннэр буолан биир буолаллар бу. Кып-кыракый били деталлары чочуйа сатыылардаххына алдьанан иһин хаалар дуу? Алдьанар аха. Байкы буолдаххына тыстан хаалар хайыы. Хай... Ороо тостор хайыы. Аны эн хайыгыный? Аны вот Нербидама туран баралаан дуу? Э, ху, потом ороом бар. Аха, ювелир хайдах буолтаай улата тулуурдаах. Тулуурдаах уонна исиччибай соҕус буолуохтаах. Олорон эрэ өлүү, өр бириэмэҕэ. Аны тулуйан олоруохха наада. Махтал эйиэхэ. Онтон чахчы бу маннык көрүн эрэ бу бары буллаҕына ювелирдэр үчүгэй байтык наушниктаахтар, өбүлүүр ырыаларын истэ-истэ этэргэ били маннык киһи дууһа уоскуйан туран хайдах эрэ ис сүрэҕиттэн бартын кыһыахтаах буллаҕа дии. Онно буллаҕына бу ювелирдэр кэннилэриттэн өссө полировкаланар, онтон бэчээттэнэр, онно этэргэ үлэтэ элбэх. Ол кэнтэн биирдэ дьэ эһиги бу курдук кэтэҕэ хадара ураты эйгэлээх алгыннаах. Манна буллаҕына били туспа оҥорор тэриллэрэ, уоттара-күөстэрэ барыта маннык мотор тыаһыыр игин ол иһин хадара улаханнык биһиги мэһэйдиэхпитин баҕарбатыбыт. Оҕолор, эһиэхэ анаан Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа бэйэтэ оҥорон таһаарбыт, ону кытта тылбаастаабыт ойуулуктарын сүрэхтиир. Олунньу бэһис күнүгэр Смарт библиотека дьиэтигэр ойуулуктаах оҕо саас диэн тэрээһиммитигэр түөттэн уоннарыгар диэри саастаах сахалыы ойуулугу таптааччы, сэргээччи оҕолору ыҥырабыт. Манна эһигини оонньуулар, күрэхтэһиилэр, эҥин-эгэлгэ бириистэр, маастар-кылаастар, үгүс ырыа-тойук уонна биллэн турар араас сахалыы мультиктар күүтэллэр. Күүтэллэр. Бу эрэ күн Smart библиотека босхо регистрациятын ааһыаххытын сөп. Кэтэһэбит, кэлиҥ сылдьыҥ, ыалдьыттааҥ, өрөбүл күҥҥүтүн умнуллубаттык атаарыҥ. Дьэ бу курдук олунньу бэһис күнүгэр күндү көрөөччүлэрбит, кырачааннаргытын, оҕолоргутун илдьэ смарт библиотекаҕа тиийээрин, онно дьэ ойуулуктаах оҕо саас диэн олус үчүгэй тэрээһин буолуоҕа. Бу иннинэ ювелир туһунан сюжеты көрөн аастыбыт, дьэ хайдах үлэлииллэрин сиһилии билистибит. Мин холобура ити тыас-уус быыһыгар олороллорун уонна онно наушник кэтэн олороллорун билбэт этим холобура. Сөп. Онно музыка истэллэр эбит. Тыаһа улахана буолуо, оннуттан киһи кырдьык даҕаны били бэйэтэ олорон эрэн фантазиялаан, киһи тулуурдаах эрэ киһи үлэлиир буллаҕа дии, чочуйан оҥорор буллаҕа дии, ол иһин били аралдьыйбат туһуттан, тугу да санаа атыны санаабат туһуттан анник наушник этэллэрэ буолуо, тыһыттан уһуттан харыстанаары. Ынырык эппиэтинэс буллаҕа дии. Оннук буллаҕа дии. Эппикэ диэри бу маннык бачча граммы эйиэхэ биэрэллэр уонна ону эн хайдах эрэ гынаҥҥын тугу да сыыспакка, эппэккэ, төптөрү төҥүннэриэхтээххин диэн Хайдах эрэ барытын оҥорон таһаарыахтааххын уонна холобура ити наһаа интэриэһинэй дии. Арай тугу эрэ сыыһан кээһэн били сыыһа-халты быһан кээстэхтэринэ, тоһутан кэбистэхтэринэ оччоҕуна туох буолара буолуой? Дьэ, ону бүгүн биһиги биэриибититтэн билиэхпит. Биһиэхэ маны ювелир күнүгэр ыалдьыттардаах буолуохпут онуоха дьэ кэлэннэр бу бэйэлэрин идэлэрин туһунан өссө биирдэ олус үчүгэйдик кэпсиэхтэрэ. Ону тэҥэ доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолорго Татарстан Республикатыгар анал оонньуулар буолан ааспыттара. Манна биһиги республикабытыттан баран 16 оҕолоох команда тиийэн ситиһилээхтик кыттан кэллилэр бу туһунан кэлэннэр эмиэ сэһэргиэхтэрэ. Манна WhatsApp иһинэригелер үтүө хасырданан эдэр сааспыт чугдаарар чуораанчыктарын Мария Васильевнаны, Раиса Архиповнаны күн сирин көрбүт күннэринэн эҕэрдэлиибит, баҕарабыт бары кэрэни, үтүөнү, бииргэ үөрэммит эдэр сааскыт доҕотторо партия эрэллээх кыргыттара махтал телевидение үлэһиттэригэр диэн суруйаллар. Биһиги биллэн турар бу эҕэрдэлэргэ бука барыларыгар кыттыһабыт. Салгыы кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Чэбдик ыраас салгыннаах хаачыгырыыр хаар ырыалаах үтүө сарсыарда үүммүтүнэн күндү көрөөччүлэрбит Саха көрдөрөр иһитинэр компаниятыгар сарсыардааҥы саамай эрдэһит саҥа күн биэрии үлэтин салҕыы ыытар. Дьэ кырдьык биһиги биэриибит саамай эрдэһит, онтон биһиги биэриибит кэнниттэн Саха телевидениетигэр араас биэриилэр эһиэхэ анаан дьүүлгэ тахсаллар уонна бу биэриилэри көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Бүгүн үөрэххэ уонна идэҕэ аналлаах эйгэ биэриигэ Новосибирскай, Санкт-Петербург, Пермь уонна Саратов куоратыгар баар байыаннай үрдүк кыһаларын билиһиннэриэхтэрэ Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет педагогическай институтун кытта сиһилии сырдатыахтара, ону тэҥэ ыччат бырамыысыланнаска үлэтин, хамнаһын кэпсиэхтэрэ бүгүҥҥү күҥҥэ ханнык вакансиялар баалларый? Өрөспүүбүлүкэтээҕи анал коррекционнай оскуола-интэринээт саҥа дьиэҕэ киирэр үөрүүлээх быһыыта, майгыта бэлэмнэнэ сылдьарын туһунан репортааһы көрөөрүҥ. Күндү көрөөччүлэрбит биэриигэ ыйытыыларгытын WhatsApp-ынан ыытыаххытын эмиэ сөп. Нүөмэр 8914 279 22 62. Ону тэҥэ Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компанията мультсериалларга уонна мультсериал сценарийыгар куонкурус биллэрдэ. Олунньу сэттис күнүгэр диэри эһиги бу саҥаны айан-тутан таһаарыан баҕалаах, үгүс идеялаах, дьоҕурдаах дьоннортон үлэлэри хомуйаллар. Мультсериал толору сценарийа оҕону иитэр, үөрэтэр, толкуйдатар, оҕо болҕомтотун хайаатар даҕаны тардар сценарий суруйан ыытыахтааххыт уонна бу 4 мүнүүтэҕэ диэри тиийэ уһуннаах буолуохтаах. Онон НВК 2 сүрбэкки точка собачкamail.ru диэн электроннай адреска үлэлэри күүтэллэр. Онтон бу түгэҥҥэ күндү көрөөччүлэр эһиэхэ анаан өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын билиһиннэрэбит. Үтүө сырдыннан эһиги сонуннары көрөҕүт студияға Алексей Степанов. Үүммүт сылга Саха сиригэр 300 чөкө пилота суох көтөр аппараты аппаратордарын бэлэмниэхтэрэ. Оннан аан ааспыт сыл ахсынньытыгар Дудкин атына сибээс уонна энергетика коллеһыгар анал үөрэтэр киини арыйбыттара. Бастакы бөлөххө сүүрбэһэттэ киһи тустаах кууруһу истибитэ. Билигин тоҕус баҕалаах киһи үөрэнэ сылдьар. Кинилэр теорияны ааһан билигин практическай дьарыкка сылдьаллар. Дрон диэн ааттанар көтөр аппараты кэлин олох бары салаатыгар промышленностан саҕалаан тыа хаһаайыстыбатыгар кытары туһанар буоллулар. Онон инникилээх хайысхаҕа өссө бии үөрэх программатын тобулан уһуйар буолуохтара. Фермер олоттар баллар. Биһи манна үөрбүтүн, көрүөхпүтүн баҕарабыт диэн. Аны ити ити туох баай диэ практичное применение сөпкө токуйдуллар уоттар. Сорохтор ити тугунан эмиэ өртөт биһи тепловизордаах коптердар бааллар. Итиитин инкотарын көрдүүр буолаххына эмиэ ити туох эрэ транспоры улахан ити вышканы ырбакка коптерынан көтүтэн баран уһун баа үрдүк дьиэҕэ көрөн булуохха сөп утечканы ити утечкатын деген. Вот. Оннук оннук элбэх эти доставка тохпут система доставки грузов темалар коптердарга ол тохтор эмиэ сайдан эрэллэр. Ветеринарный департамент инспектордара олохтоох дьаһалта үлэһиттэрин кытта ыттаах ыалларынан уопсайа 15 рейдэни оҥордулар. Дьокуускайга ааспыт нэдиэлэҕэ уопсайа 14 рейдэ оҥоһулунна. Административнай быраабы кэһии кодексатын сыл саҕаланыаҕыттан маннык 32 уураахха илии баттаныллыбыт. Ыттаах сүүс хаһаайыҥҥа уопсайа 104 5 мөһөөх солкуобай ыстыраап оҥоһулунна. Алта хаһаайын сэрэтиини ылла. Административнай эппиэтинэскэ тардыллыы сүрүн төрүөтэ ыты бэйдиэ ыытыы буолар. Саха сирин үөрэҕин уонна наукатын министрэ Ирина Любимова ааспыт 2022 сыл министерство үлэтин отчуоттаата. Кини Ил Дархан тус дьаһалыгар олоҕуран үөрэх министерствота Саха сирин оскуолаларын иннинээҕи үөрэх тэрилтэлэригэр доруобай оҕо аһылыга диэн регионнааҕы бырайыак 2030 сылга диэри олохтоммутун туһунан отчуотугар иһитиннэрдэ. Ону сэргэ оскуола үөрэнээччилэрин 60 бырыһыаныгар профессиональнай навигационнай чинчийии ыытыллыбытын уонна анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэригэр өйөбүл оҥоһуллубутун эттэ. Кэлэр сылларга министерство иннигэр үөрэхтээһин таһымын тэҥнииргэ 9-тан 11 кылааска диэри үөрэнээччилэр орто профессиональнай үөрэххэ туттарсан киирэллэригэр бюджет миэстэтиттэн 5 бырыһыан диэри улаатыннары сорук туруор. Маны сэргэ үөрэх министерствотын отчуотугар олоҕуран бириэмийэ олохтонно. Ол курдук Саха сиригэр кыраайы үөрэтээччилэргэ бастакы бириэмийэни туттардылар. Бириэмийэ народнай учуутал, СССР уонна Саха АССР үтүөлээх учуутала Николай Иванович Афанасьев аатынан олохтонно. Бэлиэ күҥҥэ маннык наҕарааданы кыраайы үөрэтиигэ уонна харыстааһыҥҥа үлэлээбит дьон-сэргэ ылары ситистилэр. Былырыыҥҥыттан саҕалаан үлэлээммит биһиги бу премияҕа 11 улуустан, отуттан тахха учуутал кыттан ол премиябыт бастакы туттарааһына буолла. Онон бу январскай мунньахха туттарыллыбытыттан биһиги үөрэбит уонна бу премия халгыы өссө даҕаны халҕанан барыа туруо дии саныыбыт. Горнай улууһун дьаһалтатын үлэһиттэрэ нэһилиэк олохтоохторун кытта көрсүһүүлэригэр мин докумуоннарым специалистарга бииргэ сылдьыһан нэһилиэнньэҕэ тустаах өҥөлөрү оҥордулар. Хас нэһилиэк аайы специалистарга 15-ке тиийэ киһи суруттаран докумуонун оҥоттордулар, араас боппуруоска сүбэ ыллылар. Үгэскэ кубулуйбут көһө сылдьар үлэ өҥөтө бастатан туран кырдьаҕас уонна элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ табыгастаах. Маннык ньыманнан улуустааҕы мин докумуоннарым тэрилтэтэ Горнай улууһун 9 нэһилиэгин барытын хабан үлэлээтэ. Тыһынчаттан элбэх нэһилиэнньэҕэ нэдиэлэ аайы сылдьабыт диэн, ол буоллаҕына биһи нэһилиэкпитигэр маҕарас эрэ буолар. Онно атын нэһилиэктэргэ уже бу маннык улуус туохтар выездной туохтарын кытта сылдьарбыт наһаа табыгастаах. Уонна биһиэхэ бу бэрдистээххэ туттарбыт холобура документтерин биһи бу нэһилиэктэргэ аҕалан биэрэбит. Онтугата олус табыгастаах, холобура уже бэлэм документтерин манна нэһилиэктэригэр кэлэн ылаллар. Бэрдистээххэ киирэ сатаабаттар. Манан бу чаастааҕы иһитиннэриин түмүктүүбүн, чэгиэн буолуҥ. Биирилээхтэрбитигэр махтанабыт, онтон биһиги салгыы барабыт. Күндү көрөөччүлэр социальнай контракт туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Ол курдук 2021 сылга холобур курдук ылар буоллахха 520 мөлүйүөн солкуобай сууммалаах 5404 социальнай контракт баттаммыт эбит. Олортон үлэ көрдөнүүтүгэр 381, бэйэ дьарыктаах урбаанньыттарга 934, бааһынай хаһаайыстыбалары сайыннарыыга 485, олох уустуктарын аһарыныыга 3204 хантараак баттаммыт. Дьоттон бу ааспыт сыл көрдөрүүтэ хайдаҕый, үүммүт сылга Туох былааннар баалларый уонна бу социальнай контракт условиятын туһунан биһиэхэ кэпсии кэллэ Саха Республикатын үлэ уонна социальнай сайдыы министрин солбуйааччы Афанасий Васильевич Постников. Үтүө хастардына. Үтүө хастардына. Үтүө күнү. Дьэ ааспыт сыла ылан көрүөххэ. 2022 сылга соц контрагынан төһө элбэх киһи биһиги республикабытыгар маны бу өйөбүлү туһанан билигин дьэ урбаан эйгэтигэр киирдилэри. Ато этиллибит сыыппаралар курдук ити хүрбэбик сыллаах сыыппаралар, онтон былырыын хүрбэкке сылга онтон номно элбэх хаччы көрүллүбүтэ, ол курдук 600 тахха миллион уопсай суммаҕа ылыллыбыта. Уонна то 5 тыһыынчаттан тахса контракт түһэрсиллэн бу ааспыт сылы түмүктээтибит. Онтон холобура уруккуну ылан эбит көрөр буллаха уонаҕа сыллааха холобура баар хоҕа 200 миллион көрүллэр даҕаны балтараа тыһыынча курдук киһи социальнай контрагынан хааччыллар этэ. Билигин буоллаҕына бу ааспыт сыл бүтэһигэр Ил Дархан бэйэтинин ырыытыгар этэн турар 1 миллиард сорковойга тиэрдэбиттен, онон биһи быйылгы былааммыт 1 миллиардка социальнай контрагы түһэсиэхтээхпит. Дьоммутун онно бэлэмниэхтээхпит. Социальный контракт сөпкө дьүр булаха бу хаччы түнен устук балыгыня кибитчоңго көмө болар буллаға же. Она бу манна кимнәк кирселлери, кимнәк капсыктарын сөбүй, оны бу балыгыня тупсана хайдак болар. Те үксүн манна уопсай доходтара, ыл уопсай дохода орто туохтан камнастан кәмәйттен кәмәйттен туох кыра доходтаах дьоннор бэйэлэрин доходтарын үрдэтэллэригэр диэн анаммыт бу сыаллаах соруктаах социальный контракт болар. Ол иһин буолан манна бэйэлэри тэрилтэлэрэ хуох ыаллар бэйэлэрин доходтарын ааҕынан бараннар кинилэр бу социальный контрактка бэйэлэрин дьыаларын арыйалларыгар киириэхтэрин. Маны та билигин туохта хайысхалар бу элбэхтэр, ол курдук буллаҕына бастан туран холобура киһи үлэлээх буоларыгар үөрэхтээх буолуохтаах диэн, ол үөрэнэллэригэр эмиэ биир көрүҥ бар үөрэҕири өттүгэр үөрэхтэнээһиҥҥэ. Онтон буоллаҕына бу туох өттүгэр бэйэ дьыалатын арыныыга предприниматель буоларга диэн холобура оборудование атылаһаннар ти биһи дьоннор социальный контракт ыланнар сүрдээх үчүгэй көрдөрүүлэр эмиэ таһаартыыллар. Манан таһынан кэтэх хаһайыстыбаны өйөһөҥҥө диэн эмиэ социальный контракттар бааллар. Уонна то былырыҥҥаттан бу специально военный туох саҕаламмытын кэнниттэн, дьайыы саҕаламмытын кэнниттэн билигин бу ыарахан олох оҥкулларыгар оҕустардахтарына ыалларга кинилэргэ бу холобура ити ранение ылан кэллэхтэрин эҥин бу ыалга эбии хаччы көрөммүт кинилэри төттөрү таары бу аҕаларга дьонун көссө баралларыгар онно эмиэ диэн анал хайысхалар баар буоллулар. Манан таһынан өссө быйыл бу инбэлииттерге диэммит биһиги сороҕор инбэлиит дьоннор ыал боланнар бу пенсиялара арыйдаҕаны эмиэ кытчыыр доходтары кытчыыр түбэлтэлэрдээх ол холобут килер бэйэлэрэ үөрэх ыланнар эбии дьарыктаныахтарын баардахтарын манныкка эмиэ биир атын хайысханы көрдүбүт. Онон то быйылгаттан саҕалаан бу биһиэхэ биир кэлим оҕо пособиета диэн киирдэ. Билигин бу социальный фонд нөҥүө бериллер биһигиттен уже баран кинилер уже төлөөн киирэн бардылар. Бу сылтан хагалаан онно холобура ити доходтара ол арахсыы кэмигэр доходтара түһэн хаалар кэмигэр холобура урут буллаҕына бу оҕо төрүөҕүттэн 16 сааһыгар пособиялаах дьоннор эбии доходтан олорбут буоллахтарына олор холобура кыайан хапсабакка хааллахтарына доходтара эмиэ намтыыр түгэнигэр кинилэргэ эмиэ туспа бу развивайка диэннэн уонна бу атын направлениеннан кинилэргэ көмөлө курдук эмиэ бэлэмнээтибит. Онтоти үлэ көрдөөһүҥҥэ контракт баттаһаллар диэтигит. Бу туһунан сиһили оҕото хайдах буолар? Манна үс өрүттээх контракт түһэсилэр холобура үөрэх тэрилтэтин кытта, бу ыалы кытта бэйэтин кытта уонна бу биһиги социальный харалта управлениетын кытта түһэлсэн бараннар кинилэр бу киһини үөрэххэ ыыталлар уонна үлэҕэ киллэрэллэр. Үлэҕэ киллэрээһиҥҥэ буоллаҕына бу үлэ үлэлиэхтээх сирин кытта эмиэ контракт түһэлсэн баран холобура бу киһи үөрэнэн кэллэҕинэ чопчу бу киһи үс ыйы быһа үлэлиир кэмигэр орто анал кээмэй хамнаһын киниэхэ эбии төлүүбүт уонна бу үлэ үлэ биэрбит дьоҥҥо эмиэ бу кини доходун хүтэрбэтин курдук эмиэ кинилэргэ эмиэ төлөөбүт. Онон холобура бу тыа хаһаайыстыбатын тэрилтэлэригэр холобура бу ыанньыксыккалар була ыанньыксыкка үөрэтэн баран кинилэргэ эмиэ итинник сопровождениелар эмиэ бааллар. Бэйэнистерге киирэр буллахха холобура бу социальный контрагы ыллым, уонна ол хаччыбын хайдах туһанарбын отчуттуохпун иҥин наада буолуо же. Бу самый главный сыалбыт сорукпут киһи дохуоттаах буолааһына диэн, ыал дохуоттаах буолааһына диэн, уопсай дохуоттарын ааҕан таһаараммыт манна сопровождение барар. Бу сопровождение билигин бу оҕо реабилитационнай центрдарынан бу элбэх оҕолоохторго диэн оннук оҥордубут. Манна кини отчуоттуохтаах, бизнес-планын чопчу толоруохтаах, оччоҕуна кини бу дохуода элбээн истэҕинэ, ол кэлин отчуотугар барыта сиһилии киирэн иһэр. Ото докумуоннарга киирдэххэ дии сиһилии хантан дьон баран сүбэ амалыан сөбүй, докумуоннарга докумуоннарын ханна биэрэллэрий? Докумуоннарын барытын олохтоох бэйэни халыйыны нөҥүө биһи бары соглашениелардаахпыт республика үрдүнэн. Онон олохтоох бэйэни халыйыны бастакы уочаратын бу нэһилиэк баһылыктара администрациялара хомуйаллар. Ону таһынан бу хамыыһыйаны улуус хамыыһыйата бигэргэтэн, бу улуус хамыыһыйата түмүк холобура туохтарылаттыр решениелары. Онтон Дьокуускайга? Дьокуускайга биһиги туохпутунан управаларынан барабыт. Уонна бу Дьокуускай куорат администрацията эмиэтинне биһиэхэ улаханнык көмөлөһөр. Сөп, Афанасий Васильевич, бүгүн кэлбиккэр махтанабыт. Онуттан кыдьык социальнай хантараагынан республикабит инникитин бу нэһилиэнньэтин дохуота үрдүө диэн эрэнэбит уонна маннык курдук программалар бааллара олус кэрэхсэбиллээх. Оннук. Ото Сахабыт Республикатыгар уонна бу маннык өйөбүлүнэн урбаанньыттар элбии турдуннар диэн баҕара хаалыаххайын. Ото биһиги салҕыы барабыт, билигин мин биир идэлээҕим бу Аскалон бэлэмнээбит материалын көрүөхпүт. Ол курдук, тыйыс тымныылаах Сахабыт сиригэр биллэн турар үрдүк хаачыстыбалаах халыҥ таҥаһы таныахтаахпыт, билигин сыана үрдүү турарын бары бэлиэтии көрөҕүт. Онуоха дьэ бу холобура ылан көрдөххө Канада Гус диэн ити бары кэтэр курткабыт сыаната сүүстэн тахса эбит буоллаҕына, билигин куораппыт куораппытыгар нордическай быыстапкаҕа бу куртка сыаната 4 9 мөһөөх эрэ холкуобай эбит. Дьэ бу туһунан кэлэр материалга салҕыы көрүөххэйин. Кэнники кэмҥэ биллэр-көстөр компаниялар биһиги дойдубутугар санкцияларынан сибээстээн атыыларын тохтоторго күһэллибиттэрэ. Сыана уларыйар-тэлэрийэр кэмигэр импортердар союзтара компания бэйэтэ табыгастаах параллельнай импорт суолун тобулан, атыылааччыттан көнө ситиминэн атыылаһааччыга чэпчэки сыанаҕа хаачыстыбалаах табаары атыылыыр соруктаах нордическай быыстапканы тэрийэн ыытар. Союз импортеров компания параллельнай импорт эргиэнин тутуһар, ол эбэтэр оҥорон таһаарар фирма таҥаһын көнө суолунан атыылаһааччыга тиксэрэр кыахтанна. Биһиги компаниябыт оптовай сыанаҕа Скандинавия уонна Хотугу Америка дойдуларыттан бастыҥ табаардарын атыылаһар уонна Россия доҕордуу дойдуларын нөҥүө аҕалар. Манна биир үчүгэй өрүтэ диэн киирэр нолуок харчытын арҕаа дойдуларга буолбакка бэйэбит дойдубутугар төлүү олоробут. Бу маны толору өйдүүрбүт туһугар холобурда ылан көрүөххэ. Кыһыл саһыл тириитинэн оҥоһуллубут финскэй паарка сон. Иһин техора материалынан оҥорбуттар, бу иһигэр өссө бөрбүлүүт түүтэ баар. Ол аата бу паарка атын пааркалартан ордук сылаас буолар. Аны туран тас тириитэ сөллөр буолан кыһын да, дьыл да уларыйар кэмигэр кэтиэххэ сөп. Бу иннинэ маннык сону 49 тыһыынча холкуобайга булар буоллаххытына, биһиги маҕаһыыммытыгар көнө сыанатынан 13 900 мөһөөх солкуобайга турар. Аар-саарга аатырар Канада Гус Аляска соно маннык соннор үтүө өрүттэрэ диэн кинилэр 60 градус тымныыны тулуйар кыахтаахтар. Ис сылытар материала Арктика куһун түүтэ, оҥоһуллар сирэ Торонто куорат Канада судаарыстыбата. Бу көрөр соммутун 125 тыһыынча холкуобай кэриҥэ харчыга эрэ ылар кыахтаахпыт. Ол эрэн манна параллельнай импорт көнө сыанатынан 45 900 мөһөөх солкуобай буолар. Маны таһынан табаар арааһын булуохха сөп. Норвегия уонна Германия пуховиктара, Канада аатырбыт аляскалара, финскай дубленкалар, тирии соннор уонна да атыттар бааллар. Кыһыҥҥы тымныыны тулуйар пух перо, биопух, бөрбүлүүт түүтүнэн оҥоһуллубут материалларынан тигии соннор үгүс дьон биһирэбилин ылаллар. Ол иһин да буолуо күннэтэ маҕаһыын иһэ атыылаһааччыларынан мэлдьи толору, кинилэр табаар хаачыстыбатын уонна удамыр сыананы бэлиэтииллэр. Финскай овчина истээх сон атыыластым. Сыаналары үчүгэй, онно үчүгэй скидка оҥороллор, уонна өссө миэхэ ол прайс-листере туоҕар эти рекламный туохтарын биэрбиттэрин иһин 2000 көҕүрүүр диэн этэ, ол иһин 2000-ны эмиэ көҕүрэттилэр. Бу кэтэн турар соммун атыылаһарга сананным. Наһаа сөбүлээтим, сылааһа уонна материалы үчүгэйэ биллэр. Манна туох диэн эбэн этиэхпиний? Сөбүлээтим, ыллым. Билигин санаан кэлбитим, хаһан эрэ бу маҕаһыынтан өссө биир сон атыыласпыт эбиппин. Эмискэ өйдөөн кэлэн соһуйдум ээ. Нордическай быыстапкаҕа сарсыҥҥаттан, ол эбэтэр тохсунньу 31 күнүттэн олунньу бэһис күнүгэр диэри Дьокуускай куорат олохтоохторун уонна ыалдьыттарын Поярков уулуссатын алтатыгар баар Рио атыы-эргиэн киинигэр үлэ чааһын кэмигэр күүтэллэр. Дьэ, ити курдук биһиги саҥа күн биэриибитин иннин диэки айаннатан иһэбит. Саха телевизиятын ханаалыгар кэрэни көрбүт уус-уран киинэни олус элбэх киһи сэргии көрбүтэ. Бу киинэ прокакка 7 мөлүйүөнтэн тахса солкуобайы номнуо киллэрдэ. Уонна Россия куораттарынан кинотеатрдарга тохсунньу 26 күнүттэн улахан экраҥҥа таҕыста. Режиссер Любовь Борисова устубу хартыыната Иран, Индия курдук судаарыстыбалар киинэ бэстибээллэригэр кыттар. Ол иннинэ Зимний, Золотой ворон уонна Евразия бэстибээллэргэ критиктэр биһирэбиллэрин ылбыта. Дьиҥ олоххо буолбут түгэни кэпсиир киинэҕэ туттуллубут реквизиттэри, көстүүмнэри, киэргэллэри дьон-сэргэ көрүүтүгэр таһаардылар. Быыстапкаҕа биһиги биир идэлээхпит Ньургуяна Егорова сырытта. Ойуулуур-дьүһүннүүр түмэлгэ кэрэни көрбүт киинэҕэ туттуллубут мал-сал, таҥас-сап быыстапкатын кытта билсии сүрүн реквизиттэн сундууктаах тэлиэгэттэн саҕаланар. Бу тэлиэгэ анал сакааһынан Москубаҕа оҥоһуллубута. Былыргылыы курдук оҥорбуттара, кырааскалааннар, гиннээннэр дьигинэн барыта хаҥа баҕайы курдук этэ. Онуттан биһиги худуоһунньуктарбыт улахан талааннаах оҕолор мустаннар дьэ үчүгэй бааты оҥорон бу маннык оҥороммут үлэлээтибит. Ону тэҥэ дьон-сэргэ уус-уран хартыына хайдах уһуллан тахсыбытын көрдөрөр киинэни сэргиэн сөп. Онтон иһирдьэ саалаҕа киирдэххэ артыыстар кэппит көстүүмнэрэ, үрүҥ көмүс симэхтэр, иһит-хомуос, онтон да атын миэбэл көрдөрүүгэ турда. Быыстапка киинэни көрбүт да, көрбөтөх да дьон интэриэһин тарта. Ат хомойуох иһин бу биһиэхэ Хунтаар улууһугар бу киинэ көстөлүк. Онон бу Дьокуускай куораккаттан бу айаннаан кэлэн культура үөрэҕин үөрэнэ сылдьан тобу кэлин курспутунан эт кулгаахпытынан чээхарахпытынан көрө сылдьабыт. Оны дьаттан күн хассын хыджык қана баар эбит диэмит жеттон тыал орук ох курдук оҥостон жаһассын көрө барарга бэлэмнэнэ сылдьабыт. Кинэҕэ һыртым, олус сэргээн көрдүм. Бу биир дойдулааҕым Любовь Борисова туруоруутугар кинэ бу олоххо буолбуттан оҥоһуллубут. Тон хаамай һэргээтим диэн киинэҕэ бу Иван Попов сахалыы уус-уранан наһаа чөдүк саҥарар эбит сөп. Оннуттан киинэттэн соһуйбутум диэн бу бастаан киинэ саҕаланыытыгар Степан көстөрүгэр мин холобур кыратык өйдөөбөтөҕүм һэп. Онтон дьэттэн кыдьык киһи кэрэттэн, туохтан итинник буолар эмиэ олус интэриэһинэй көрөргө. Кэрэни көрбүт диэн мин санаабар эмискэччи буолбут дьикти түгэн, үчүгэй санаа, үчүгэй эмискэ киһи дууһатыгар киирбит ыраас иэйии диэхпин баҕарабын. Саха бастакы идэтийбит худуоһунньуга Иван Попов графическай айымньылара дьон көрүүтүгэр тэҥҥэ тахсаллар. Талааннаах киһи айар үлэтин тэҥэ историк, этнограф быһыытынан арыллар. Иван Попов уруһуйдуурун таһынан олус үлүһүйэн хаартыскаҕа түһэрэр эбит. 1910 сыллаахха бу киинэҕэ көстөр кэмҥэ кини ханнык фотоаппараты туттубута биллибэт. Ол эрэн быһа холуйан 19 үйэ бүтүүтэ Германияҕа оҥоһуллубут глобус модели туһаммыт буолуон сөп. Инньэ гынан киинэни устааччылар бу фотоаппараты киинэҕэ көрдөрбүттэрэ. Экспозицияны түмэл архыыбыттан худуоһунньук суруктара, уруһуйдара, туостан-мастан иһит-хомуос, үрүҥ көмүс симэхтэр ситэрэллэр. Быыстапкаҕа кэлэн кэрэни кэрэһэлэ, үтүөнү үксэт. Евгений Егоров, Андрей Лазарев, Саҥа күн. Салгыы билигин эмиэ бу курдук олус сэргээх интэриэһинэй сюжеты көрүөхпүт. Ол курдук Щепкин аатынан театральнай училищеҕа быйыл саха студиятын оҕолоро үөрэхтэрин бүтэрэллэр эбит. Устудьуоннар номнуо үһүс дипломнай испиктээктэрин туруоран көрөөччүлэр иннилэригэр таһаардылар. Щепкинецтэр саҥа туруорууларыгар Бернард Шоу Сакалаат саллаат сахалыы тыыннаммыт комедиятыгар биһиги устар бөлөхпүт сырытта, дьэ уонна билигин ол туһунан кэлэр материалга көрүөххэйиҥ. Самый последний раз ты утыкался сюда. Если ты хочешь сразу еще разочек, то есть с этого начать, то ты начинаешь. Үҥкүүлээх, ырыалаах водевиль уонна көрүдьүөстээх комедия жанрдарын кистэлэҥнэрин арыйарга Щепкинистары профессор Пушкин аатынан тыйаатыр биир опыттаах артыыһа Тамара Ивановна Лякина үөрэтэр. Көрөргө курдук бу уоттарбы хайдах тураллара манна барыта хорулла сылдьар. Сценаҕа көстөр декорацияны, уоту-күөһү устудьуоннар бэйэлэрэ туруораллар. Испиктээкиллэрин муусуканан, тыаһынан-ууһунан киэргэтэллэр. 11 да уон музыка бар. Аны буллаҕына хас биирдии тугугар бәтин моменын кәлләгәне холбон аргайдык. Манна ме хенер хаттардах. Тоотеге алараттан арычы шүдүк хиллер, манна коханды хиллер олихин хайханады. Чусуйду ханады. Онтон самай күүтүүлээх ыалдьыттарынан манна Неглинный уулуссаҕа саха көрөөччүлэрэ буолаллар. Отон көрөөччүлэри эн бэйэн аты келелерин кетеһэт то хеосенен бу курс кутунан. Кетеһен, кетеһен. Жиге ырахана диэн манна били Москваҕа сахалар хин элбэхтик көрдөрдөхпүт спектакль бутун. Олен били зрительлер келли хохтара, келли хохтара дие курдук болар. Онтон ол гынан баран бүгүн сүрбеттен тахса зритель келлях болла. Аны хин бир дьоннор келе тураллар, дьоннор үйөрдө турабыт, аны күллere турабыт. Балтара частах икки акталаах пьеса сахалы тылбаастаммыт. Тылбааһы саха студиятын куратора Лена Васильевна Тимофеева оҕолор күннээҕи туттар тылларыгар өстөрүгэр сөп түбэһиннэрэн бэлэмнээбит. Шоколадный солдатикка блюнчили наню. Блюнчили сүрүн орол дем болар. Онтон мин көрдөхпүнэ, бу спектакльге геройдар бары тон ким эрэ маннык сүрүн иннен ботаха бары теңнер шүй бай спектакль дияханыбын. Ньокпутун хөп кыжаас жону дааны. Биһи кыжаас жон болон көрөр булакпыт те. Ол хен хиннер тонюга то интересный. Артист идете онтуатнан чуй. Мантан саас Щепкинистер репертуардаргар Мольер Дон Жуана, Александр Вампилов старший сын пьесата, уонна Василий Шукшин антологията бар буолуохтара. Когда у них получается, такое впечатление, что у тебя все получается. Понимаете, мы оцениваем себя тоже потому, насколько у них все получается. Потому что другой оценки у нас нет. Ну, мало ли кто чего скажет. А вот когда я вижу, что у него получилось, я это себе так ставлю в плюс. Молодец, хорошо. Саха артыыстарын саҥа көлүөнэтэ быйыл үөрэхтэрин бүтэрэн дойдуларыгар төннөн тыйаатырдарга үлэлэрин саҕалыахтара. Туяра Константинова, Григорий Николаев, Москва. Дьэ бу курдук Москуба куораттан биһиги сюжеты көрдүбүт, уоннаттан эдэр артыстарга ситиһиилэри баҕарабыт. Онтон бүгүн аан дойдутааҕы ювелир күнүн бэлиэтиибит. Хостонор баайдаах киэҥ нэлэмэн Сахабыт сиригэр бу идэ ордук тоҕоостоох уонна илиилэригэр дьоҕурдаах биир дойдулаахтарбыт бу идэҕэ күн бүгүн таһаарыылаахтык үлэлии сылдьалларын көрөммүт биһиги бука бары астынабыт, дуоһуйабыт. Уонна бу күнүнэн сиэттэрэн биһиги студиябытыгар ыалдьыттарын ыҥырдыбыт. Ол курдук худуоһунньук, Арктикатааҕы культура уонна искусство судаарыстыбаннай үнстүүтүн аҕа уһуйааччыта Петр Романов аатынан Дьокуускайдааҕы художественнай искусство училищетын анал дисциплинаны биэрэр уһуйааччыта, Саха сирин мууһу кыһар скульптордарын түмсүүтүн чилиэнэ Леонид Ким аатынан оҕо уус-уран искусствотын оскуолатын учуутала Александра Анатольевна Неустроева ыалдьыттыыр. Ону тэҥэ технолог, ювелир, декоративнай прикладной искусство худуоһунньуга, уһуйааччы, Саха Республикатын үөрэҕиритин туйгуна, архетип, Саха сирин култуура, Саха сирин мууһу кыһар скульптордарын түмсүүтүн чилиэнэ Людмила Евдокимовна Федорова ыалдьыттыыллар. Үтүө сарсыарданан. Дьэ, бастатан туран ювелир күннэн эҕэрдэлиибит, күндү ылыстарбыт уонна бүгүн дьэ оҥоһук бөҕөлөөх кэллигит. Бу барыта бэйэҕит оҥоһуктаргытта? Үөрэнээччилэрбит кинилэр бааллар уонна бэйэбит оҥоһуктарбыт эмиэ бааллар. Дьэ, ювелир диэн кимий эһиги өйдөбүлгүтүнэн? Худуоһунньук бастатан турар. Ювелир диэн худуоһунньук. Кини буоллаҕына, биһи бу элбэх баайы оҕолору үөрэтэбитчи. Аны туох айар үлэ үлэһит буолар буоллаадьы. Айар тутар киһи хаҥаны ханнык баҕар худуоһунньук хайа баҕар материалтан үлэлиэн сөп. Ол иһин бу ювелирдар холобура тимиринэн эрэ буолбакка атын эмиэ материалынан билигин этэргэ дылы сайдыы кэминэн баран иһэллэр араас тимирдэринэн көмүһүнэн бу латуньунан игин да барытынан оҥорор буолаллар онно били бин биһа оҕолорбут быһаҕы эмиэ баһылаатылар билигин ювелир диэн вообще барытын былыргаттан былыр былыргаттан туох инники күөҥҥэ сылдьар киһи хаҥаны хаҥаны айааччы хаҥаны киллэрээччи диэн буолла дьыбыта уоту кытта үлэлиир киһи диэн били аптаах киһи диэбит курдук ис хоһоонноох былыргыттан бу бу күҥҥэ дылы эмиэ эмиэ хаҥаны киллэрэ сыртахтара ди ювелирдар уустар тимир устара оллаа ди уус диэххэ сөп буолуо ди устан устан оттон туох билин ювелир диэн буоллаа ди билини аатынан уус дьоннор онтон Төһө уустугуй бу маннык дьарыгынан холобура ювелир идэлээх киһи дьарыга төһө уустугуй, хайдах оҥоһуктары оҥороҕутуй, биир оҥоһукка төһө бириэмэ барарый? Туох буоллаҕа дьэ, ханнык баҕар үлэ мин биир били оҕо төрөөһүнүн курдук ырбаҕайы иитиллэн тахаан бэйэтэ кэмигэр кэлэрэ, бириэмэтигэр төрүүр диэбиккэ диэри ол гынан баран бу биһи үлэлээбиппит 10 сыл буолла. Онто хайда эрэ бээһэ эрэ курдук этэ. Түргэн онно бу биһи билигин иитэ сылдьар оҕолорбутугар, идэбитигэр тэҥҥэ бэйэбит эмиэ хайдар буоллахпытчы тэбис тэҥҥэ оҕолору кытта ол иһин хайда эрэ бэйэбитигэр интириэһинэй буолан быһалаах түргэн баайтык ааһар. Ону Уустук диэххэ сөп буоллаа дии. Уустуга элбэх Чэпчэки буолбатах. Олох чэпчэки буолбатах. Идэ уопсайынан. Ол гынан баран Уонна результаттаах. сэдэх диэххэ сөп буолуо Сэдэх дии. даҕаны буолар аха. Аха. Сөп, онтон күндү ыалдьыттарбыт, сотору кэминэн эмиэ кэпсэтиибитин салгыы ыытыахпыт. Онтон бу түгэҥҥэ биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн бу идэ туһунан сиһилии эмиэ кэпсэтиэхпит. Олох интэриэһинэй кэпсиини көтүтүмэҥ. Дьэ, бу курдук ювелир идэтин туһунан биһиги сиһилии кэпсэ олоробут. Мин сахалыы ачыкыны кэтэн олоробун, бэйэм ачыкыбын устан бараммын. Онтон кырдьык бу барыта киһи илиитинэн оҥоһуллубут оҥоһуктар буолаллар, биһиэхэ олус талааннаах дьоннор кэлэн олороллор дии. Ол курдук биһиэхэ манна Александра Анатольевна Неустроева уонна Людмила Евдокиновна Федорова ыалдьыттыыллар. Дьэ уруккуну сөргүтэргэ киирэр буоллахха дии, бу холобура кэрэни көрбүт киинэҕэ сүктэр кыыс таҥаһын сөргүтэн таһаарбыккыт үгүс көрөөччү болҕомтотун тарта, ол туһунан кэпсээн эрэ. Вот эти 2021 сылга дии, 2021 сылга үлэлээн хаҕалаатахпыт дии. Любовь Борисова ити Саха фильм режиссера буолла дии, бу киинэ режиссера биһиэхэ идеялаах тиийэн кэлбитэ бэйэтэ. Бу киинэни устуон иннинэ осынан туохтаабыт этэ Иван Попов хаартыскаларын, Иван Попов олоҕун осан үөрэппит этэ хасыһан. Онно кини буллаана бу туохтаабыт эбит. 19 бүтүүтэ буолла дии, бу хака эриттен буоллаана элбэх паайы малы-салы хомуйан да ити туох этнографическай малы-салы буллабыт да бу Германияҕа ыыппыт. Германияҕа ыыппыт. Ол ону кытта ити биһи оҥорбут начальникпыт, начальник диэн бастыҥа диэн буолар. Маннык бастыканы кытта илин кэбиһэр бииргэ маннык сылдьар. 2 килеттен тақалаах улахан баайы туох улахан бай киэргэл диэххэ сөп дии. Итини оҥорон таһаарбыппыт. Бу Олоҥхо театрын кытта уонна Саха фильмы кытта бииргэ кинилэр бу хакастарынан диэххэ сөп дии. Икки уол оҥорон таһаарбыттара Ушницкий Николай уонна Левчиков Айсен. Биһи улаана руководителлэр булахпыт дии. Олус интэриэһинэйдик ааспыта уонна оттон истэнньэҥ Анисия Никентьевна Федорова кыттыбыта, эмиэ ииһин оҥорбута. Ол иһин балаан оттон улахан үлэ, улахан үлэ оҥоһуллан таххыбыт аһаха эригэр аан бастаан итинник туга реконструкция оҥоһуллан таҕыстаҕа дии сөргүтүү улахан үлэ. Германия хаартыскаларын кытта онон хыымнар бараһадьыбыттар да кинилэри кытта үлэлэспиппит. Дьык кинотеатрга бэйэм эмиэ олорбутум эти кэрэни көрбүт киинэҕэ. Сүктэр кыыс уруһаттан тахсан кэлбитигэр дьэ олох көрөөччүлэр уай бөҕөтө олох. Дьэ кыдьык эппиккэ диэри киһи сахалыы тыына уһуктар дии итинник кэрэни көрдөххө уонна кыдьыктыы биһигини биһиги кэрэни көрбүппүт диэн этиэн этиэх тустаахпыт. Онтон бу ситиһиилэргэ киирэр буоллахха, бу манна диплом бөҕөтө баар көрдөрүөххэ. Үөрэнээччилэргит уонна бэйэҕит ситиһиилэргит туһунан кылгастык баҕас билиһиннэриэххэ. Бу ювелирдэргэ диэн олус элбэх туохтар буолаллар, выставкалар буолаллар. Онно барытыгар ото көхтөөхтүктэн иһэбит. Онно бэйэбит бу ювелира Арктика диэн эмиэ туох ассоциация айыллан үлэлии сылдьар билигин бүтүн республика ювелирдара бары киирэллэр. Онон Аллаах эмиэ бу сокровищницаҕа выставка буолбута. Уонна быйыл эмиэ бу год педагога диэн ити халындар, ылын аайы таһаарыллар халындар. Сокровищницалары кытта үлэлэһэбит. Уонна бу быйыл хаамый улахан ситиһибит бүтэһик бүтэһик хаҥа жыл иннинэ баран оробун олох хаҥа жыл иннинэ баран кэлбиккитти туха кыһыл көмүс медаль аҕалбыттара Дельфийские игры диэн. Республика Коми. Коми республика баран кэлбиппит. Стас Казаренко диэн уолбут баран Россияҕа ювелирный бу бэйэтэ авторскай Коллекциятын оҥорон аҕалла чарапчылары. Баран бастаан кэллэ. Баран бастаан кэллэ. Дьэ кыдьык маннык ситиһиилэргэ сөстө даҕаны элбии турдуннар диэн эһиэхэ ис сүрэхтэн баҕарабыт уонна кыдьык маннык сэдэх уонна ураты идэлээх идэлээх дьоннор элбээтиннэр биһиги сахабыт сиригэр. Оннук үүнэ сайда турдуннар диэн баҕара хаалыаххайыҥ. Ото күндү көрөөччүлэрбит биһиги бириэмэбит ыгым билигин салҕыы сарсыардааҥы сонуннары көрүөххэйиҥ. Дорооболорун, эһиги Саха сирин информационный биэриини көрөҕүт. Студияға Алексей Степанов үлэлиибин. Россияға бу сылга хамнас үрдүүрэ, кыммат араҥа ахсаана аҕыйыыра уонна оҕо төрөөһүн элбиирэ өлүү аҕыйыырыгар үлэ ыытыллара күүтүллэр. Бу маннык ис хоһоонноох иһитиннэриини национальнай бырайыактары көрүүгэ дойду президенин дьаһалыгар ыйыллар. Владимир Путин алта хайысхаҕа чопчу ыйыыны кэрдиини оҥордо. Бастатан туран, суверенитет технологическай өрүттэрин бөҕөргөтүү, транспорт, коммунальнай уонна социальнай инфраструктураны сайыннарыыга, нэһилиэнньэ олоҕун-дьаһаҕын тупсарыы, уруулаарын көмүскүүр оҥоруу дьиэ кэргэттэрин өйөөһүн киирдэ. Маны сэргэ, от ыйыгар тиийинэн олоруу кээмэйэ үрдээн, инфляцияны куоһарыахтаах диэн дьаһал бэрилиннэ. Педагог уонна наставник сылын Нам улууһугар Николай Охлопков аатынан улуустааҕы гимназияҕа үөрүүлээхтик арыйдылар. Маны сэргэ үөрэҕи уонна иитиини саҥа таһымҥа таһаарар сыаллаах форум ыытылынна. Форумҥа төрдүнчэ араас көлүөнэ педагогтара кыттыыны ыллылар. Онтон эдэр уопуттаах учууталлар аһаҕас уруоктары, кылаас чаастарын ыыттылар, былаһааккаларынан үлэлээтилэр. Бэлиэтэн эттэххэ, гимназия иһинэн Саха Республикатын бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев төрүттээбит президентскэй ситимин оскуолата 26 сылын ситиһиилээхтик үлэлиир. Гимназия 2000 сыллаахтан үөрэх министиэристибэтин научнай-методическай киинин тирэх оскуолатынан буолбута. Бу күн үөрэх кыһата тэтимин ыһыктыбакка, аҥардас кэлиҥҥи 5 сыл иһигэр 17 инновационнай бырайыагы олоххо киллэрдэ. Кини биһиэхэ точка роста ити саҥа технологиянан уруок аҕалан көрдөрдө. Онон мин үөрэнээччибэр, выпускницабар сүрдээх махтанабын уонна үөрэбин. Би бэйэбит оҕолорбутунан киэн туттабыт, сүрдээх ситиһиилээхтик үлэлии сылдьалларыттан. Олороммун бэйэм уруокка олорор курдаһананным Вера Михайловна лыын биһи 2019 сыллаахтарга экспедицияҕа сылдьыбыппыт. Ол онно мин бастакы биологияҕа холонууларым хаҕаламмыттара. Хатас орто оскуолатын үөрэнээччилэрин чинчиилэрэ саҥа таһымҥа тахсан олоххо дьиҥ туһаныллар кыаҕа улаатта. Ол курдук агрокулууп иитиллээччилэрэ хортуоппуй араскытыттан үнүгэстэрин элбээтиннэрэн пробиркаларга үүннэрэллэр. Оҕолор бырайыактара сатанан, анаан үүннэриллибит үнүгэстэр улаатан, аны саас бааһынаҕа олордуохтара. Оччоҕуна ханнык да ыарыыта суох бөдөҥ астаах хортуоппуйу хостуохтара. Агрокубка өссө убаһа титтэн тушенка оҥорон 3000 бакыаты анал байыаннай операция кыттыылаахтарыгар ыыппыттара. Өссө биир саҥа хайысха кыра бакыаттарга балык миинин бороһуок оҥорон чэй курдук ууга суурайан иһиэххэ сөп буолуоҕа. Ол иһин оборудование ылан олунньуга аҕаллахтарына бороһуок балык миинин атыыга таһаарыахтара. Өссө чэйи уонна отону муоруһу оннук бакыаттан атыылыахтара. СХПК-быт нөҥүө кредит ыламмыт бу упаковщик чая диэн атластыбыт. Ол 1 миллион суммалаах. Ол билин айаннаан иһэр. Ол оборудование дьэ граммынан бэйэтэ кутан таһаарар. Уонна бэйэтэ маннык килейдиир. Биһи бэлэм ол пакетиктары бэлэм коробкаҕа уган иһэбит. Россия уонна Белоруссия сүүмэрдэммит хамаандата спортсменнара квота ылыахтарын сөп. Ол курдук, Олимпийскай оонньууларга Россия уонна Белоруссия спортсменнара Азия ыытыллар күрэхтэригэр кыттыыны ыллахтарына квота ылары ситиһиэхтэрин сөп буолуо. Итинник хабааннаах анал систиэмэни Олимпийскай комитет олохтоото. Ону таһынан, анал байыаннай операцияҕа кыттыыны ылбатах күүс-көмө өйөбүл буолуо суохтаахтар диэн кытаанах ирдэбили туруордулар. Бу үрдэнэр барытын тустуустахтарына нейтральнай статуһун квотата ылар кыахтаныахтара. Манан сарсыардааҥы таһаанын түмүктүүбүн, чэгиэн буолуҥ. Чэбдик ыраас салгыннаах хаачыгырыыр хаар ырыалаах аламай күн сыламынан күндү көрөөччүлэрбит бүгүн бэнидиэнньик бырастыы гынан оптуорунньук күн буолар. Аха, тохсунньу 31 күнэ. Оннук. Уонна бу түгэҥҥэ күн-дьыл туругун кытта билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга күнүскү бириэмэҕэ 42, илиниҥэр улуустарыгар 42, соҕуруу улуустарга 20, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 38, Өлүөнэ алын тардыытынан 44, арҕаа улуустарга 32, Халыман-Дьигир улуустарыгар 28, Дьааҥыга 39, хотугулуу-арҕаа улуустарга 46 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Дьокуускай куораппытыгар күнүскү бириэмэҕэ 37, 39 градус тымныы буолара күүтүллэр. Күн устата куораппытыгар Хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ бииртэн түөрт миэтэрэҕэ диэри түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Бүгүн бастакыттан ахсыс кылааска диэри оҕолор үөрэммэттэр диэтилэр. Дьэттэн билигин салҕыы бүгүҥҥү күннээххэ сулустарбыт тугу түстүүллэрэ, ыйалара буолуой. Гороскоп. Хой, саҥаны билэргэ, үөрэнэргэ бэртээхэй кэм, дьону истэ үөрэн, туһалааҕы билиэҥ, көрүөҥ. Күн икки саҥаргар сылаалаах үлэни ылсыма. Оҕус, бүгүн уҥа атаххынан туран элбэҕи ситиһиэҥ. Өр кэмҥэ суспут ыйытыккар хоруйу булуоҥ. Бартыгар айымньылаахтык сыһыаннас, дьоҥҥо истиҥ сыһыаҥҥын көрдөрөртөн кыбыстыма. Игирэлэр, суолталаах быһаарыныы ылынарга ыксаама, бэйэҥ санааҕын иһит, сыыһыаҥ суоҕа. Саҥа билсиһиилэр күүтэллэр. Арак, туох да буолбутун иһин холку майгыгын ыһыктыма, дьону кытта былааҥҥын үллэстибэтиҥ ордук, улахан малы атыылаһыма. Хахай, дьону кытта уопсай тылы булар судургу буолуоҕа, ону тускар туһан. Мөккүөрдээх түгэн үөскээтэҕинэ иннигин биэримэ, идэҥ таһымын үрдэтэргэ сөптөөх кэм. Кыыс, хас да дьыаланы тэҥҥэ ылсыаҥ, тэрийэр дьоҕуруҥ наада буолуоҕа. Күн икки саҥарыгар сынньан, сөбүлүүр дьыалаҕынан дьарыктан. Ыйааһын. Кыраҕа да болҕомтолоох буол, дуоһунаскар өрө тахсар туһунан толкуйдан, маҥнайгы хардыыны оҥоруоххун сөп, инникигин былааннан. Скорпион. Биир эйгэҕэ үлэлиир дьоҥҥун кытта алтыһан элбэххэ үөрэниэҥ. Түмүктүү илик дьыалаҕын бүтэрэргэ тоҕоостоох кэм, бүгүн сыаналаах кумаҕаны кытта үлэлэспэтиҥ, кирэдьиит ылбатыҥ ордук. Охчут. Дьону кытта тыл бырахсан ханна да ыраатыаҥ суоҕа. Туһата суох малтан аккаастанаргар табыгастаах күн. Таҥнары тардар дьону кытта сибээстэспэтиҥ ордук. Чубуку. Саҥа билсиһии күүтэр. Ол таптал остуоруйатыгар кубулуйуон сөп. Дьон көмөтүн күүппэккэ, бэйэҥ кыаххар эрэн. Күрүлгэн. Үпкэ-харчыга сыһыаннаах быһаарыыларгын ситиһии арыаллыаҕа. Бэйэ бодоҕун тардын, күн икки саҥаргар болҕомтоҕун дьиэ кэргэҥҥэр уур. Балыктар. Үүммүт күн үгүс кэрэ түгэннэринэн туолуо, доҕоттордуун көрсөн, алтыһан, дуоһуйуу ылыаҥ, дууһалыын чэпчиэҥ. Саха сиригэр үлэ сылын логотиба бигэргэннэ. Фирменнай тутула үгэстэргэ уонна национальнай колоритка олоҕурда, диэн СИА суруйар. Арассыыйа YouTube-блогердара Алексей Столяров уонна Никитос Дьокуускай Ленин болуоссатыгар сүгүрүйээччилэрин кытта көрүстүлэр. Кинилэр Москуба, Дьокуускай, Өймөкөөн, Магадан хайысханан айаҥҥа туруннулар. Сахабыт эдэр ырыаһыта Какитока Арассыыйа биллиилээх ырыаһытын Джонни Комета диэн ырыатын сахалыы тылбаастаата. Эйигинэ суох барытатын Көтөбүн сулус курдук түргэнник Туох да буоллар мин булуоҕум эйигин Мин булуом эйигин, мин булуом эйигин Хотой тыйыс тымныыттан оҕолорун харыстаан бэйэтин сылааһыгар тутан олохторун быыһаата. Ийэ көтөр оҕотугар таптала туохтааҕар да күүстээх. Түгэһиир нэһилиэгин олохтоохторо күнү көрсүү сиэрин-туомун тымныы оройо муҥутуур тыҥаан турар кэмигэр биоһон кыраадыс тымныыга толордулар. Бу күннэргэ Ираҥҥа 5,9 магнитудалаах сир хамсааһына буолла. Барыта 973 киһи эчэйиини ылла диэн тиэрдэллэр. Америка Колорадо штатыгар бэрт эриэккэс түгэни көрбүттэр. Ойуур иһигэр турар хаартыскаҕа түһэрэр анал аппараакка тыатааҕы кэлэн түөрт сүүстэ бэйэтин хаартыскаҕа түһэрбит. Национальный парка үлэһиттэрэ бэрэбиэркэлээбиттэрэ барыта 580 хаартыскаттан 400-һэ тыатааҕы хаартыската эбит. Арассыыйа доруобуйа харыстабылын министиэристибэтэ иһитиннэрэринэн, 2009 сылтан бэттэх биһиги дойдубутугар табаҕы тардар дьон ахсаана үс төгүл аччаабыт. Египет Каир куоратын таһыгар 4300 сыллаах мумияны буллулар. Үөрэхтээхтэр сылыктыылларынан бу мумия саамай былыргы буолуон сөп. Үөрүү көтүктэллээх кэрэ сарсыарданан итии эҕэрдэ өссө түгүл күндү көрөөччүлэр. Онтон биһиги Амтан рубрикабыт эһиэ ханааны бүгүн эмиэ көстөр. Шоколады ким сөбүлээбэт буолар буолуй ди? Любьяна. Бары да сөбүлүүр буолуохтаахтар. Дьи. Онтон бүгүҥҥү Амтан рубрикаҕа шоколад хайдах оҥоһулларын уонна хайдах туохха туттуохха сөбүн туһунан сиһилии кэпсиэхтэрэ көрүөххэ. Ити хасырданан күндү көрөөччүлэр, бүгүн мин эһитини шоколадный үллүргэ үөрэтиэм. Шоколад бар, темнайынан үллүөххэ, дальше үллүн уларыахпыт. Микроволновка хам еще болар, тойда қана ырас, та ырас, онда түрген. Отутту күндө. То есть отутту күндө где-то 5-те 6-та эйин уллуғардылы. Шоколад пулунана мраморный доскаға температурга үөртем. Түрден 5 бейхенгедылы ититек қахап. Дальше ититек умаян қалынсып. Обязательно мандык бол баккар эсе мандык тугунан эме тутуққа хэп. То есть уган түһән бу эсе точный болар. Еди буккуйдуут. Мраморный доскаға деме температураны обязательно бирөккелибит. Шүрбеттен кыра болу оқтақ. Так, бу шоколадпыт. Ну, аны примерно көрөбүт харахпытынан. Бу 100 бырыһында. Онтон буланы хеттен бырыһынан мраморга кутабыт. Харахпытынан примерно. Бирилибитер перометр бүтүн тутуққа. Багаяк болан түргәмәдик сою билин. Темперирование ден төт көрүңнәх, в общем. Обязательно доска дем ол батах. Тух тем бар эсе. Темперирование галетами дем бар. Онда буланы просто шоколадкын уллараган, например, хеттон бырыгын уллараган. Онда отут бырыгын боллагана ол от масса туха уллубут шоколадкар кудан күйһән. Не обязательно мраморный доска дигенен. Туха ме кайыкка, например, темир столга. Ну, темир столын диян калдыр түргөн байдык. Хом жаудын битер. Шоколадпытын сүрбә агыз градус кудул хойтаут. Так, билим бу температурда шоколадпытынан тугын кахыбын көрдүрөм. Биянык форма бар. Кутабыт. Анан бүппәт. Тоңсуябыт ишедик. Тоник тоңсуябыт дете кана тугун салгынын тахарабыт. Шоколадпыт хайдах хатарын көрдүрөм. Клубника. То есть мы тоқтанын тоқуқ. Шпажка угабыт. Мына шоколад уган Куда кергеден көбейбит. Мұрыстойдық. Жабы шоколадпы қатан тағаста. Кыңан берін баран тоңсүйебіт. Миннигестик, ахан. Оҕолор, эһиэхэ Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания бэйэтэ оҥорон таһаарбыт, ону кытта тылбаастаабыт ойуулуктарын сүрэхтиир. Олунньу бэһис күнүгэр Смарт библиотека дьиэтигэр ойуулуктаах оҕо саас диэн тэрээһиммитигэр түөттэн уоннарыгар диэри саастаах сахалыы ойуулугу таптааччы, сэргээччи оҕолору ыҥырабыт. Манна эһигини оонньуулар, күрэхтэһиилэр, эҥин эгэлгэ бириистэр, маастар-кылаастар, үгүс ырыа-тойук уонна биллэн турар араас сахалыы мультиктар күүтэллэр. Бу эрэ күн Смарт библиотека босхо регистрациятын ааһыаххытын сөп. Кэтэһэбит, кэлиҥ сылдьыҥ, ыалдьыттааҥ, өрөбүл күҥҥүтүн умнулубаттык атаарыҥ. Өссө төгүл аламай күнүммүтүнэн күндү көрөөччүлэр бит саҥа күн биэрии үлэтин салҕыыр уонуттан ыалдьыттарын кытта көрсөн эмиэ кэпсэтиитин саҕалыыр салгыы ыытар. Ол курдук бу соторутааҕыта тохсунньу 21 күнүттэн 27 күнүгэр диэри Татарстан Республикатыгар Казань киинигэр куоракка бу доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолорго анал күрэхтэһии буолан ааста нууччалыы этэр буоллахха Единые игры специальной олимпиады диэн күрэх буолан ааста. Манна дьэ биһиги республикабытыттан 15 оҕо кыттыылаах сборнай хамаанда баран олус ситиһиилээхтик кыттан бүгүн үөрүүлэрин үллэстэ кэллилэр биһиги студиябытыгар ону дьэ ыалдьыттарбытын кытта билиһиннэриэххэ. Ол курдук биһиэхэ Дьокуускай куорат 34 нүөмэрдээх анал коррекционная школа интернат дириэктэрэ Ольга Астанова ыалдьыттыыр үтүө сарсыарда. Ону тэҥэ Дьокуускай куорат 34 нүөмэрдээх анал коррекционнай оскуола интернат физкультураҕа учуутала Юрий Ощепков ыалдьыттыыр үтүө сарсыарданан. Ону тэҥэ Амматааҕы анал коррекционнай оскуола тохсус кылааһын үөрэнээччитэ Аисен Кардашевскай үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарданан. Дьэ бастатан туран ситиһииннэн эҕэрдэлиибит. Дьэ олус элбэх мэдээллээх кэллигит биһиги дойдубутугар уонна билиэтэн этэр буллаха бу Саха сирэ аан бастакытын кытынна дьи. Бу оонньуулар туһунан билиһиннэриэххэ төһө элбэх регионтан кэлэн кытыннылар уонна хайдах таһымнаах эбитий? Үтүө сарсыарданнан. Биһиги бу күннэргэ Казань куоракка үрдүк таһымнаах тэрээһиҥҥэ Единые игры специальная олимпиада сүрдээх ситиһиилээхтик, кыайыы-хотуу үктэллээх сүрдээҕин астынан кэллибит. Бу специальная олимпиадаҕа доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо 18 көрүҥҥэ спорт көрүҥүгэр кытыннылар. Аҕыс саастартан үөһэ уопсайа 59 регионтан уонна Белоруссияттан күөн көрүстүлэр кыттааччылар. 2000 кыттааччы күөн көрүстүлэр. Бу специальная олимпиада историятыттан кылгастык кэпсиир буоллахха, специальнай олимпиада доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо аан дойдуга аан бастаан 1968 сыллаахха, онтон Россия Россияҕа 1999 сыллаахтан тэриллэн бу үлэлиир эбит. Онтон биһиги Саха сирбитигэр 2019 сылтан Федосия Васильевна Габышева көҕүлээһининэн региональнай отделение тэриллибитэ. Кини председателинэн талыллан бу специальный олимпиаданы Сахабыт сиригэр саамай тымныы куоратыгар Верхоянскай куоракка бастаан саҕалаабыта. Онтон бу бырайыак тэнийэн Илин эҥэр улуустарыгар, онтон Нерюнгри, Мирнэ, Дьокуускай курдук куораттарга Unified спорт күрэхтэрэ ыытыллыбыттара. Ол түмүгэр биһиги оскуола Дьокуускай куорат 34 номердээх анал коррекционнай интернат оскуола опорный оскуола буолбуппут. Бу бүгүҥҥү ситиһиибит, кыайыыбыт, биһиги оскуола физкультура учууталлара бу доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолору спорт эйгэтигэр араас көрүҥнэргэ угуйан, олоххо тардыһыылаах, ситиһиилээх буолалларыгар бу өр сыллааҕы үлэлэрин түмүгүн көрдөрдүлэр. Сөп, оттон бу биһиги бу Сахабыт сирин командата бу специальный олимпиадаҕа аан маҥнайгы кыттааһымыт буолар, онон үрдээх долгутуулаах этэ, эппиэтинэстээх этэ. Онтон сиһили Юрий Иванович күрэх туһунан кэпсиир. Юрий Иванович, онто ти күрэххэ төһө элбэх команда кытынна, олус элбэх команда кытынна диэтигит, олус элбэх көрүҥҥэ киирсибиттэр. Биһиги командабыт түө көрүҥҥэ киирсибиттэр ди, ол туһунан. Оттон сайынан быйыл күрэххэ балланы биир суолтататына диэн балланы бу кыһыҥҥы уонна сайыҥҥы көрүннэр киирдилэр. Аны биһиги баллана кыһыҥҥы биэрбиппит даҕаны ол туохпу заявка таспакка бу туохха сайыҥҥыга биһиэхэ эппиттэр түөрт көрүҥү предлагайдаабыттар ол түөрт көрүҥҥэ биһиги оҕолору билэмнэммит. Ханнык көрүҥҥэ кытыннылары? Биһи футболга кытыннылар уонна настольный теннис, бадминтон уонна лөк атлетика. Чэпчэки атлетикаҕа. Бэлэмнэнии үлэтэ эрдэттэн ытыллыбыт буолуохтаах. Эрдэттэн эрдэттэн уже биһи октябрьтан уже былааннааммыт уже команда хомуйаммыт уже сиһили үлэлээн барыппыт оҕолор ситтэлэн уже тренердэри бэйэбит оскуола педагогтары тренердэринэн үлэлэтилэр. Каждый тренер бэйэтин көрүҥэр диэн лөкэтечка туспа, футболга туспа, бадминтоҥҥа туспа, настольный тенниска туспа онно үлэлээннэр биһиги педагогтарбыт син ситиһиилээх үлэни оҥорон аҕаллылар диэн билэтиэхпин баҕарабын. Оттон бу этэр буоллахха буоллаана осенан уонаҕас көрүҥ киирдэҕэ дии. Уонаҕас көрүҥтэн ол түөрт көрүҥҥэ биһиги оҕолорбут син ситиһиилээхтик кыттаннар кэллилэр. Биһиги ханна да аһаттарбыт биир өбүгэлэрбит именно үтүө үгэстэрин үтүө үгэстэрин туһанабыт, туһанабыт, айыыларбыттан көрдөһөбүт, ханна киисэр ирбитиэ кимне көрбөтүнэн кистээн алаадьы уурабыт. Ол ол да айыыларбыт иһин көмөлөспүттэр ол диэн. Ата Есен, эн ханнык көрүҥҥэ кытыннын уонна Аммаҕа тохсус класска үөрэнэҕин дии? Тохсус аа. Ханнык көрүҥҥэ кыттан кэллигини? Футбол. Төһө долгуйдун, төһө бэлэмнэммиккини? Өр бэлэмнэммиппит долгуйбутум кырдык. Төһө билээтин күрэҕи? Үчүй, билээтим. Дэсэ ханнык эмит дойдуга баран хичэн кэлбиттен. Күөхтээбин. Баҕа ханаалааххын да инникитин? Дьоттон ол баҕа ханаан туолу, онна инникитин өссө даҕаны элбэх кыайыылаах-хотуулаах кэлиэҥ диэн эрэнэбит. Онтон бу доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолорго бу дьоҥҥо аналлаах тэриллэр, условия төһө үчүгэйи биһиги республикаҕа уонна туох үлэ ыытыллыан нааданый? Биһи республикаттан хаччыкталаммыт оҕолорго, маннык доруобуйаларынан мөлтөх оҕолорго элбэх центрдар да баалар, ол адаптивный центр бар, биһи онно бараммыт эмиэ оҕолору эрчийэбит, биһиэхэ на встреча бараллар. Ону таһынан Дохсун бар, улахан онно футбольный эмиэ биһиэхэ утары бараллар. Онон ону таһынан балана спонсордар бааллар биһиэхэ. Олорго бүгүн түгэнне туһунан эмиэ махтаныахпытын баҕарабыт. Анатолий Андреевич Горжигасов, водоканал тойоно биһиэхэ мэддитин көмөлөһөр, маннык доруобуйаны хаччаттаммыт оҕолорго уонна педколлективпыт, 33 нөмердээх школа педколлективе постоянно биһиэхэ күүс-көмө буолар. Бу баран кэлэбит алдьархайын көмөлөстүлэр. Махталбытын тиэрдиэтибит. Сөп. Ольга Васильевна, Юрий Иванович уонна Айысен баастарда биһиэхэ кэлэн күрэххит туһунан, кыайыыгыт туһунан үллэстибиккитигэр махтанабыт. Күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, өссө даҕаны биһиэхэ ыалдьыттаарын. Оннук. Дьэ бу курдук биһиги биир дойдулаахтарбыт араас Арассыыйа, аан дойду түһүлгэлэригэр тиийэн улахан ситиһиилээх кэлэллэрэ бука барыбытыгар улахан үөрүү буолар, сүргэбит көтөҕүллэр. Өссө даҕаны маннык элбэх ситиһиилэр элбии туруохтара диэн ис сүрэхтэн баҕа санаабытын этэбит. Бу түгэҥҥэ кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн салгыы көрсүөхпүт. Саргыны түстүүр үтүө сарсыарда хас биирдии бэйэбитигэр сылааһынан илгийдин, үөрүү-көтүү үктэллээх саҥа күн биирдии бэйэбитигэр элбэҕи аҕаллын, күммүт ситиһиилээх таһаарыылаах буоллун. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан. Бу тохтобул иннинэ биһиэхэ ыалдьыттардаах буолбуппут доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолорго анал оонньуулар бу Татарстан Өрөспүүбүлүкэтигэр Казань киинигэр буолбутун туһунан кэпсээн бардылар. Маныаха дьэ кинилэр уопсайа туох диэн бэлиэтииллэр үгүс элбэх кыайыылаах кэлбиттэр, ону тэҥэ ти 23 мэтээллээх, олортон аҕыс кыһыл аҕыс кыһыл көмүс, 12 үрүҥ көмүс уонна үс боруонса мэтээллээх кэлбиттэр. Онон дьэ олус улахан ситиһии. Олус улахан ситиһии уонна бэлиэтээн этэрэ буоллахха, быйыл биһиги республикабытыттан маннык күрэххэ маннайгытын кыттыбыттар. Онон бу оҕолорбутугар өссө даҕаны инникитин ситиһиилэри баҕара хаалыаххайын диэммит этэбит. Оннуттан бүгүҥҥү күннээххэ биһиги ханаалбытыгар буолар биэриилэри билигин сырдатабыт. Оннук. Бүгүн эйгэ биэриини көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт, үөрэххэ уонна идэҕэ аналлаах эйгэ биэриигэ. Новосибирскай, Санкт-Петербург, Пермь уонна Саратов куораттарыгар баар байыаннай үрдүк үөрэх кыһаларын билиһиннэриэхтэрэ. Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет педагогическай институтун кытта сиһилии сырдатыахтара, ону тэҥэ ыччат бырамыысылыннаска үлэтин-хамнаһын кэпсиэхтэрэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ ханнык вакансиялар баалларый? Өрөспүүбүлүкэтээҕи анал коррекционнай оскуола-интэринээт саҥа дьиэҕэ киирэр үөрүүлээх быһыыга-майгыга бэлэмнэнэ сылдьарын туһунан репортааһы көрөөрүҥ, күндү көрөөччүлэрбит, биэриигэ ыйытыыларгытын ыытаарыҥ, төлөпүөн нүмерэ 8914 279 22 62 эйгэ биэриини көтүппэккэ көрүҥ. Уонна Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компанията мультсериалга итиэннэ мультсериал сценарийыгар конкурс биллэрбитэ. Манна олунньу 18 күнүгэр диэри саҥаны айан-тутан таһаарыан баҕалаах үгүс идеялаах, дьоҕурдаах дьонтон үлэлэри хомуйа олороллор. Конкурска кыттыы буор босхо биир ааптар хас да үлэни эмиэ ыытыан сөп. Биэс саастаах оҕолорго туһуламмыт 4 мүнүүтэҕэ диэри уһуннаах мультсериал пилотнай сериятын ыытыаххытын наада. Уонна сценарийга киирэр буоллахха, оҕону иитэр, үөрэтэр, толкуйдатар, толкуйдатар буолуохтаах. Онон чэ үлэлэргитин НВК 2022 собачка mail.ru диэн электроннай адреспытыгар күүтэбит. Онтон бүтүгэҥҥэ күндү көрөөччүлэр эһиэхэ Сахабыт сирин сүрүн сонуннара. Үтүө сырдыннан эһиги сонуннары көрөҕүт студияға Алексей Степанов. Үүммүт сылга Саха сиригэр 300 чөкө пилота суох көтөр аппараты оператордарын бэлэмниэхтэрэ. Оннан ааспыт сыл ахсынньытыгар Дудкин атына сибээс уонна энергетика коллеһыгар анал үөрэтэр киини арыйбыттара. Бастакы бөлөххө сүүрбэһэттэ киһи тустаах кууруһу истибитэ. Билигин 9 баҕалаах киһи үөрэнэ сылдьар. Кинилэр теорияны ааһан билигин практическай дьарыкка сылдьаллар. Дрон диэн ааттанар көтөр аппараты кэлин олох бары салаатыгар промышленностан саҕалаан тыа хаһаайыстыбатыгар кытары туһанар буоллулар. Онон инникилээх хайысхаҕа өссө эбии үөрэх программатын тобулан уһуйар буолуохтара. Фермер уолаттар бааллар. Биһи манна үөрбүтүн, көрүөхпүтүн баҕарабыт диэн. Аны ити, ити туох баайа диэ практичное применение сөпкө толкуйдууллар уолаттар. Сорохтор ити тугунан эмиэ өртөт биһи тепловизордаах коптердар бааллар. Итиитин инкотарын көрдүүр буолаххына эмиэ ити туох эрэ транспоры улахан ити вышканы ырбакка коптерынан көтүтэн баран уһун баай үрдүк дьиэҕэ көрөн булуохха сөп утечканы ити утечкатын деген. Вот. Оннук оннук элбэх ити доставка туохпут система доставки грузов темалар коптердарга ол туохтар эмиэ сайдан эрэллэр. Ветеринарный департамент инспектордара олохтоох дьаһалта үлэһиттэрин кытта ыттаах ыалларынан уопсайа 15 рейдэни оҥордулар. Дьокуускайга ааспыт нэдиэлэҕэ уопсайа 14 рейдэ оҥоһулунна. Административнай быраабы кэһии кодексатын сыл саҕаланыаҕыттан маннык 32 уураахха илии баттаныллыбыт. Ыттаах сүүрбэ хаһаайыҥҥа уопсайа 104 5 мөһөөх солкуобай ыстыраап оҥоһулунна. 6 хаһаайын сэрэтиини ылла. Административнай пенсияскэ тардыллыы сүрүн төрүөтэ ыты бэйдиэ ыытыы буолар. Саха сирин үөрэҕин уонна наукатын министрэ Ирина Любимова ааспыт 2022 сыл министерство үлэтин отчуоттаата. Кини Ил Дархан тус дьаһалыгар олоҕуран үөрэх министерствота Саха сирин оскуолаларын иннинээҕи үөрэх тэрилтэлэригэр доруобай оҕо аһылыга диэн регионнааҕы бырайыак 2030 сылга диэри олохтоммутун туһунан отчуотугар иһитиннэрдэ. Ону сэргэ оскуола үөрэнээччилэрин 60 бырыһыаныгар профессиональнай навигационнай чинчийии ыытыллыбытын уонна анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэригэр өйөбүл оҥоһуллубутун эттэ. Кэлэр сылларга министерство иннигэр үөрэхтээһин таһымын тэҥнииргэ 9-тан 11 кылааска диэри үөрэнээччилэр орто профессиональнай үөрэххэ туттарсан киирэллэригэр бюджет миэстэтиттэн 5 бырыһыан диэри улаатыннары сорук туруор. Маны сэргэ үөрэх министерствотын отчуотугар олоҕуран бириэмийэ олохтонно. Ол курдук Саха сиригэр кыраайы үөрэтээччилэргэ бастакы бириэмийэни туттардылар. Бириэмийэ народнай учуутал, СССР уонна Саха АССР үтүөлээх учуутала Николай Иванович Афанасьев аатынан олохтонно. Бэлиэ күҥҥэ маннык наҕарааданы кыраайы үөрэтиигэ уонна харыстааһыҥҥа үлэлээбит дьон-сэргэ ылары ситистилэр. Былырыыҥҥыттан саҕалаан үлэлээммит биһиги бу премияҕа 11 улуустан, 30-тан тахха учуутал кыттан ол премиябыт бастакы туттарааһына буолла. Онон бу январскай мунньахха туттарыллыбытыттан биһиги үөрэбит уонна бу премия халгыы өссө даҕаны халҕанан барыа туруо дии саныыбыт. Горнай улууһун дьаһалтатын үлэһиттэрэ нэһилиэк олохтоохторун кытта көрсүһүүлэригэр мин докумуоннарым специалистарга бииргэ сылдьыһан нэһилиэнньэҕэ тустаах өҥөлөрү оҥордулар. Хас нэһилиэк аайы специалистарга 15-ке тиийэ киһи суруттаран докумуонун оҥоттордулар, араас боппуруоска сүбэ ыллылар. Үгэскэ кубулуйбут көһө сылдьар үлэ өҥөтө бастатан туран кырдьаҕас уонна элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ табыгастаах. Маннык ньыманнан улуустааҕы мин докумуоннарым тэрилтэтэ Горнай улууһун 9 нэһилиэгин барытын хабан үлэлээтэ. Тыһыынчаттан элбэх нэһилиэнньэҕэ нэдиэлэ аайы сылдьабыт диэн, ол буоллаҕына биһи нэһилиэкпитигэр маҕарас эрэ буолар. Онно атын нэһилиэктэргэ уже бу маннык улуус туохтар выездной туохтарын кытта сылдьарбыт наһаа табыгастаах. Уонна биһиэхэ бу бэрдистээххэ туттарбыт холобура документтерин биһи бу нэһилиэктэргэ аҕалан биэрэбит. Онтугата олус табыгастаах, холобура уже бэлэм документтерин манна нэһилиэктэригэр кэлэн ылаллар. Бэрдистээххэ киирэ сатаабаттар. Манан бу чаастааҕы иһитиннэриин түмүктүүбүн, чэгиэн буолуҥ. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Онтон шаурма диэн аһы бука бары бэркэ диэн билэбит. Аныгы үйэ сиэринэн киһи ыксыы сылдьар кэмигэр түргэнник буһарыллар аһы сиирэ олус диэни дэлэйэн турар. Онтон бу шаурма хайдах оҥоһулларый уонна бу шаурма ас туһатын, мөкү өрүттерин туһунан сиһилии кэлэр сюжетка көрүөххэ. Устудьуон куоратыгар турар Илиҥҥи ас остолобуойа эдэр ыччат эбиэтигэр кэлэн тута-хана аһаан барар сирэ. Бу сир хаһан даҕаны кураанах турбат, чэпчэки сыаналаах диэн дьон үөрэҕин быыһыгар анаан-минээн манна аһыы кэлэр. Дьэ кырдьык бары да билэрбит буолуо, устудьуон кыра сыанаҕа тута-хана аһыырын туохтааҕар да ордорор. Дьэ түгүнэн бу иһиргэ төһө элбэхтэ аһыыгыный? Часто, хаус. На часто вот так. Почти каждый день, скажем так. Тойга виде. Минес. Ну, то, что здесь дешево, вкусно. И можешь посидеть с друзьями, с группками. Сыаната хайдаҕый? Антон студентга тары ырахмас. Шаурму со сыром за 245 рублей. Манна дьон-сэргэ ордук шаурманы атыылаһан сиир. Ортотунан сыаната икки мөһөөх түөртэн солкуобай эбит. Бу манна олус элбэх киһи сылдьара бэлиэтэнэр. Ну, в среднем бывает от 100 до ну, 130-120 человек примерно так. Бывает, что 150, бывает 100. Уопсайа биэс киһи үлэлиир. Кухняҕа үлэ-хамнас хайдах бара турарын сатаан билсибэтибит, биһиги устар бөлөхпүтүн киллэрбэтилэр. Тугу эрэ кистиир курдуктар. Дьон куйаар ситимигэр бу сири хайдах сыаналыырын көрдөрбүппүтүгэр туох да диэн эппиэттээбэтэ. Өр астыыллар уонна тугу сакаастаабыппын умналлар. Ас уунан баран сөбүлээбэт буоллаххытына сиэмэҥ диэбит курдук тутталлар, астаргар силлиир курдуктар. Миимэр өлбүт сахсырга сылдьара, бырастыы көрдөспүттэрэ уонна хаччыбын төннөрбүттэрэ. Саатар мин аҥаарын испитим, манна баһаалыста кэлимэҥ. Салгыы икки сирбитигэр кэлэбит, куорат киинэ манна эдэрдиин эмэҥниин бары сылдьаллар. Ким эрэ үлэтин быыһыгар киирэн аһаан тахсар, оттон сорох оскуола үөрэх кэнниттэн доҕотторун кытта мустар. Бу сиргэ төһө элбэхтээһигиний? Аята, иккисинэн кэллим. Второй раз в жизни. Донер, кимээхтерден. Плов и чай обошлось рублей 300, даже чуть поменьше. Очень бюджетно и сытно. Мне все понравилось. Работает здесь где-то 5 человек работает. Работает А в всё. среднем сколько людей посещает? Ну, не знаю, я не считал, но так сколько. Холобура маҥнайгы сылдьыбыт сирбитигэр шаурма икки мөһөөк түөртэн солкуобай буоллаҕына, манна икки мөһөөк сүүрбэ. Ыйытыктарбытыгар барытыгар хоруй истибэтибит, куухуняҕа хайдах услуобуйаҕа астыыргытын киирэн устуохпут диэбиппитигэр отой аккаастаатылар. Куйаар ситимигэр төннөбүт, дьон туох дии саныырый бу сири? Бу манна хаан баран дьон ыалдьабыт диэн суруйбуттар, сальмонелла вируһун хаппыттар. Бу киһиэхэ олус күүскэ дьайар бактерия, сүрүн оруолу толорор органнары эчэтэн менингит, остеомиелит, пневмония уонна да атын ыарыылары үөскэтэр кыахтаах. Уопсайынан күндү көрөөччүлэрбит, доруобай аһы тото-хана сиэххитин баҕарар буоллахытына, бэйэҕит астынан аһыыргыт ордук. Чэпчэки сыанаҕа биллибэт-көстүбэт сиргэ турар аһыыр сиргэ киирэртэн туттунуҥ. Астарыгар тугу эбэллэрин билбэппит, бу сылдьыбыт сирдэрбит тугу эрэ кистиирдээх буолан кухналарыгар киллэрбэтилэр. Сулусчаан уһуйаан күөх дуолугар сыла эргиччи күп-күөх. Уу тыаһа, үүнээйи эгэлгэтэ, кырачааннар кэрэ эйгэни кытта алтыһалларыгар бэртээхэй сир. Манна баар төрөн түөт үүнээйи аата барыта анал хомуурунньукка тиһиллибит. Хаартыската, уратыта хайдах көрөр-истэр туһунан тэттик иһитиннэрии киирбит. Бу кэрэ эйгэҕэ күөх туолбутугар оҕолор манна кэлэннэр сибэккилэри көрөргө, уу кутарга, харайарга үөрэнэллэр. Уонна бу биһиги хас биирдии сибэккиибитин куйаар кодтаатыбыт. Бу куйаар кодунан биһиги аныгы үйэҕэ планшетынан эбэтэр телефонунан киирэммит бу сиһилии туох сибэкки туһунан билсиэхпитин, көрүөхпүтүн сөп. Бу сибэкки фикус лирата диэн Африкаҕа үөскээбит 17 метраҕа диэри уһуур фикус күн уотугар турарын сөбүлүүр. Фикус наһаа элбэх уу куппаппыт, биир күн-күн хонордорон барабыт кутабыт. Фикус сибэккилэммэт. Монстера диэн сибэкки Америкаттан төрүттээх. Күн уотугар туруохтаах. Кыһын элбэх уу кутуллубат, улахан сибэкки үүммэт. Үүнээйини кытта билсиһии оонньуу нөҥүө барар. Бэрт уустук ааттаах сибэккилэри оҕо өйүгэр хатыырыгар, саҥара толкуйдуу үөрэнэригэр аналлаах үгүс оонньуу айыллыбыт. Бу оонньуу Саха сирин кэрэ сибэккилэрэ диэн. Бу манна оҕолор остуолга олорон эрэр, эбэтэр муостаҕа, коврикка олоруохтарын сөп. Бу манна икки пааралыы карточкалары оҕолор Тэҥ сибэккини булуохтаахтар уонна булан бараннар сибэкки аатын этиэхтээхтэр. Иккис оонньуу буоллаҕына үүнээйи эйгэтэ диэн. Бу оонньууга оҕолор толкуйдуур дьоҕурдарын, өйдөрүн, санааларын сайыннараллар. Бу оонньууга оҕолор бу сибэккилэри сөпкө ааттыахтаахтар, сибэкки хадда дьүһүннээхтэн этиэхтээхтэр уонна бу сибэкки хас ахсааннаахтарын бу аллара квадратикка сыыппаранан суруйуохтаахтар. Үһүс оонньуу буоллаҕына оҕолор түргэнник, дириҥник ылыныллар диэн сибэкки хомулук диэн оонньууну айбыппыт. Бу оонньууга оҕолор ол аата хомулук диэн нууччалыы пазл диэн буоллаҕа дии. Оҕолор остуолга олорон эрэллэр, толкуйдуур дьоҕурдарын, илиилэрэ моторикалары кытары сайдар уонна тыллара-өстөрө эмиэ сайдар. Бу курдук тулалыыр айылҕаҕа харыстабыллаах сыһыаны иитии, көрүү-истии, кэрэлиин алтыһыы, уһуйаан саҕаттан иҥэриллэрэ хайҕаллаах. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта. Сайга сарсыарданан истиҥ эҕэрдэ булуохтун Сахабыт сирин олохтоохторо бүгүн ювелир күнэ бэлиэтэнэр, ол иитинэн биһиэхэ корреспонденнарбыт сюжет бэлэмнээтилэр. Ювелир диэн кимий? Кини үлэтэ үлэтин күнэ хайдах ааһарый? Оҥоһуктарын төһө өр оҥороруй? Бу туһунан Дьулус Иванов билистэ. Салгыы көрөбүт. Бу Николай Романов оҥоһуллубут бэлэм көмүстэри кини анал бэчээти туруорар эһиги бары көмүс ларгытын көрөр буолуохтаахтар. Көмүс бэчээттээх булааны ол аата чахчы. Онтон Сахабыт сирэ күндү таастарынан, көмүстэринэн киэҥник биллэр. Маныаха бу аан дойдуга Саха сирин имиджин уонна олоҕун-дьаһаҕын көрдөрөрүгэр итиэннэ бу көмүстэрбит биһиэхэ аан дойдуга аатыралларыгар ювелиртан быһаччы тутулуктаах. Бүгүн биһиги ювелир күнүгэр ювелирный заводка кэлэн турабыт. Бу хоско хас даҕаны ювелир билигин үлэлэрин үгэнэ. Онтон биһиги кэпсэтэбит. Татьянаны кытта Татьяна Петрова номнуо үлэлээбитэ 4 сыл буолла. Татьяна, үтүө сырдынан билигин эн тугу оҥоролор оҕонуй? Ытарҕа оҥоролоробут. Үрүҥ көмүстэ. Бу аты эн билигин хайыы чочуйан биэр олороҕун дии? Аха, ыраастыыбын, ону көннөрөн, ону холбуубун, ытарҕа буоларын курдук. Аха, үлэҕин хөбүлүгүн? Аха, сөбүлээн. Күҥҥэ төһө элбэх оҥоһугу оҥороҕунуй? Арааһын төһө объемнааҕыттан тутулуктаах биир икки. Все, биһи Татьянаҕа мэһэйдээбэппит. Онтон опция бу ювелирный заводка тоҕуһантан тахса киһи үлэлиир. Онтон биллэн турар ювелирдэр эмиэ манна 60. Түө сырдынан Петр, эн тугу оҥоролороҕунуй? Ытарха оҥоролоробут. Тыый. Ити аты шлифовкалыгын быһылаахта? Обработка. Обработка дии. Ити оһуордарын эйин бартын бэйэн оҥороҕун? Ата туохха модельердар уруйдаан таһаараллар баста. Аха. Онтон 3D модельердар компьютерга оҥороллор. Ол кэнниттэн миэхэ кутан таһаараллар. Ити модельердар уруйдаабыт били туохтара баар да эскиз диэбит курдуктара? Эскизтара суох миэхэ. Били туора пластмасс курдук аҕалаллар бытан оҥороҕут. Суох, бэйэ бары кутуллубута кутуллубутунан кэлэр. Аа, кутуллубутунан кэлэр. Эн былаана сыалын соругун тугу өттөҕүнэ манна? Мана улахан туохтарын аалабыт, изъяннарын уонна сборкалыыбыт. Хомуйан биэрэҕин? Хомуйан биэрэбин. Эн бу туох оҥороллороҕун да? Бу бастыҥа. Мана эмиэ сборкалыыбыт бу. Чаас-чаас барытын. Барыта ыһыллан кэлэр. Бу аҥара хаалбыт көрүөххэ бу бар бу барыта эн оҥорбут тугун? Ювелирка үлэлээбитим 12 сыл буолла. 12 сыл дьэ. Сөп. Көр бу бу номно биле чочуллубут туохтар буллаҕа дии да? Аха. Кырыыта эгин хоох. Бу кэнниттэн өссө полировка айан барар. Элбэх. Полировкаланар. Бүтэн да кыыс ыраах. Аха. Уопсайынан биир холобура ытарга төһө өр бириэмэ иһигэр оҥоһулларый? Уопсай серийнэй буоллаҕына эскиһиттэн саҕалаан уонча икки нэдиэлэҥ курдук буолара буолуо. Ну туран бу оһуорун маннык чочуйар, хайыыр бириэмэҕэр билэ маны быстан хааллаҕына гин киһи нервинэйдиэн курдук дии, а? Оннук түгэннэр буолан биир буолаллар бу. Кып-кыракый биле деталлары чочуйа сатыылар доххуна алдьанан иһин хаалар дуу? Алдьанар аха. Байка буоллаххына тыстан хаалар хайыы. Ороо тостор хайыы. Аны эн хайыгыный? Аны вот. Нербидяма туран баралаан дуо? Э, ху, хотон ороон бу. Аха, ювелир хайдах буолтаай улата тулуурдаах. Тулуурдаах уонна усидчивай соҕус буолуохтаах. Олорон эрэ өлүү өр бириэмэҕэ. Аны тулуйан олоруохха наада. Махтал эйиэхэ. Онтон чахчы бу маннык көрүн эрэ бу бары буллаҕына ювелирдар үчүгэй баайтык наушниктаахтар, өбүлүүр ырыаларын истэ-истэ этэргэ били маны киһи дууһа уоскуйан туран хайдах эрэ ис сүрэҕиттэн бартын кыһыахтаах буллаҕа дии. Онно буллаҕына бу ювелирдар кэннилэриттэн өссө полировкаланар, онтон бэчээттэнэр, онно этэргэ үлэтэ элбэх. Ол кэнтэн биирдэ дьэ эһиги бу курдук кэтэҕэ хадара ураты эйгэлээх алгыннаах. Манна буллаҕына били туспа оҥорор тэриллэрэ, уоттара-күөстэрэ барыта маннык мотор тыаһыыр игин ол иһин хадара улаханнык биһиги мэһэйдиэхпитин баҕарбатыбыт. Маҥан хаар ыраас саһуора харахпытын сымнаттын, чэбдик ыраас салгына чэгиэн турукка сирдээтин, өссө төгүл үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит. Чөттө биһиэхэ WhatsApp иһитиннэриилэр киирэллэр, эҕэрдэлэр бааллар, олортон биирдэстэрин билигин ааҕан иһитиннэриэхпит. Наталья Сергеевнаны, Наталья Сергеевна Дьячковскаяны төрөөбүт күҥҥүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт саха алмааһын курдук кытаанах доруобуйаны, үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри, дьиэ кэргэҥҥэр толору дьоллоох олоҕу, бары үчүгэйи баҕарабыт диэн Чурапчыттан Дьячковскайдар дьиэ кэргэттэрэ бу курдук истин эҕэрдэлэрин биһиги биэриибит нөҥүө тиэрдэллэр. Оттон бу курдук эҕэрдэлэргитин өссө даҕаны ыыта туруоххутун сөп эрээри, бириэмэбит номнуо эмиэ биэриибит бүтэрэ чугаһаатар чугаһаан иһэр. Билигин биһиги биир идэлээхпит олус интэриэһинэй сюжет бэлэмнээбитэ. Ол курдук кэрэни көрбүт уус-уран киинэ прокатка 7 мөлүйүөнтэн тахсаны киллэрбит эбит. Россия куораттарыттан тохсунньу сүрбэ алтыс күнүттэн улахан экраҥҥа саҥа таҕыста. Режиссер Любовь Борисова устубут хартыыната Иран, Индия киинэ бэстибээллэригэр кыттар. Ол иннинэ Зимний, Золотой ворон уонна Евразия бэстибээллэргэ кыттыбыттара уонна дьон биһирэбилин ылбыта диэн бэлиэтииллэр. Дьин олоххо буолбут түгэни кэпсиир киинэҕэ туттуллубут реквизиттары, көстүүмнэри, киэргэллэри дьон сэргэ көрүүтүгэр таһаардылар. Бу быыстапкаҕа биһиги биир идэлээхпит Нюргиана Егорова сырытта, кэлэр материалга көрүөххэйиҥ. Ойуулуур-дьүһүннүүр түмэлгэ кэрэни көрбүт киинэҕэ туттуллубут мал-сал, таҥас-сап быыстапкатын кытта билсии сүрүн реквизиттэн сундууктаах тэлиэгэттэн саҕаланар. Бу тэлиэгэ анал сакааһынан Москубаҕа оҥоһуллубута. Былыргылыы курдук оҥорбуттара, кырааскалааннар, игиннээннэр дьигинэн барыта хаҥа баҕайы курдук этэ. Онуттан биһиги худуоһунньуктарбыт улахан талааннаах оҕолор мустаннар дьэ үчүгэй бааты оҥорон бу маннык оҥороммут үлэлээтибит. Ону тэҥэ дьон-сэргэ уус-уран хартыына хайдах уһуллан тахсыбытын көрдөрөр киинэни сэргиэн сөп. Онтон иһирдьэ саалаҕа киирдэххэ артыыстар кэппит көстүүмнэрэ, үрүҥ көмүс симэхтэр, иһит-хомуос, онтон да атын миэбэл көрдөрүүгэ турда. Быыстапка киинэни көрбүт да, көрбөтөх да дьон интэриэһин тарта. Ат хомойуох иһин бу биһиэхэ Хунтаар улууһугар бу киинэ көстөлүк. Онон бу Дьокуускай куораккаттан бу айаннаан кэлэн культура үөрэҕиттэн үөрэнэ сылдьан бу кэлин курспутунан эт кулгаахпытынан чээхарахпытынан көрө сылдьабыт. Оны дьаттан күн хассын сылдьыах хана баар эбит диэмит дьаттан тыал орук ох курдук оҥостон дьаһассын көрө барарга бэлэмнэнэ сылдьабыт. Кинэҕэ сырыттым, олус сэргээн көрдүм. Бу биир дойдулааҕым Любовь Борисова туруоруутугар киинэ бу олоххо буолбуттан оҥоһуллубут. Оттон хаамай сэргээтим диэн киинэҕэ бу Иван Попов сахалыы уус-уранан наһаа үчүгдүк саҥарар эбит сөп. Уонна оттон киинэттэн соһуйбутум диэн бу бастаан киинэ саҕаланыытыгар Степан көстөрүгэр мин холобур кыратык өйдөөбөтөҕүм сөп. Онтон дьэттэн кырдьык киһи кэрэттэн, туохтан итинник буолар эмиэ олус интэриэһинэй көрөргө. Кэрэни көрбүт диэн мин санаабар эмискэччи буолбут дьикти түгэн, үчүгэй санаа, үчүгэй эмискэ киһи дууһатыгар киирбит ыраас иэйии диэхпин баҕарабын. Саха бастакы идэтийбит худуоһунньуга Иван Попов графическай айымньылара дьон көрүүтүгэр тэҥҥэ тахсаллар. Талааннаах киһи айар үлэтин тэҥэ историк, этнограф быһыытынан арыллар. Иван Попов уруһуйдуурун таһынан олус үлүһүйэн хаартыскаҕа түһэрэр эбит. 1910 сыллаахха бу киинэҕэ көстөр кэмҥэ кини ханнык фотоаппараты туттубута биллибэт. Ол эрэн быһа холуйан 19 үйэ бүтүүтэ Германияҕа оҥоһуллубут глобус модели туһаммыт буолуон сөп. Инньэ гынан киинэни устааччылар бу фотоаппараты киинэҕэ көрдөрбүттэрэ. Экспозицияны түмэл архыыбыттан худуоһунньук суруктара, уруһуйдара, туостан-мастан иһит-хомуос, үрүҥ көмүс симэхтэр ситэрэллэр. Быыстапкаҕа кэлэн кэрэни кэрэһэлэ, үтүөнү үксэт. Нюрган Егорова, Андрей Лазарев, Саҥа күн. Дьэ кырдьык Кэрэ киинэ тахсан биһиги бука бары биһирэбилбитин ылла уонна маннык курдук кэрэни тиийэн көрүөххэ, бу турар көстүүмнэри илэ харахпытынан көрүөххэ. Щепкин аатынан театральнай училищеҕа быйыл саха устуудьуйатын оҕолоро үөрэхтэрин бүтэрэллэр. Устудьуоннар номнуо үһүс дипломнай спектакльлэрин туруоран көрөөччүлэр иннилэригэр таһаардылар. Щепкинецтар саҥа туруорууларыгар Бернард Шоу «Сакалаат саллаат» сахалыы тыыннаммыт комедиятыгар биһиги устар бөлөхпүт сырытта Москва куораттан сюжетты көрүөххэ. Самый последний раз ты утыкался сюда. Если ты хочешь сразу еще разочек, то есть с этого начать, то ты начинаешь. Үҥкүүлээх ырыалаах водевиль уонна көрүдьүөстээх комедия жанрдарын кистэлэҥнэрин арыйарга Щепкинистары профессор Пушкин аатынан тыйаатыр биир опыттаах артыыһа Тамара Ивановна Лякина үөрэтэр. Көрөргө курдук бу уоттарбы хайдах тураллара манна барыта хорулла сылдьар. Сценаҕа көстөр декорацияны, уоту-күөһү устудьуоннар бэйэлэрэ туруораллар. Испиктээкиллэрин муусуканан, тыаһынан-ууһунан киэргэтэллэр. 11 дуонду музыка бар. Аны буллаҕына хас биирдии тугугар бээтин моменын кэллэҕинэ холбоон аргайдык. Манна эмиэ иһин ыарахаттардаах. Тоҕо этэргэ алларааттан арыччы үчүгдүк иһиллэр, манна куһаҕаннык иһиллэр, ол иһин хайыхха наада, чувствуйдуха наада. Онтон саамай күүтүүлээх ыалдьыттарынан манна Неглиннай уулуссаҕа саха көрөөччүлэрэ буолаллар. Отон көрөөччүлэри эн бэйэн аты келелерин кэтэһэҕит то уопсайынан бу курскутунан? Кэтэһэн, кэтэһэн. Дьиҥэ ыарахана диэн манна били Москваҕа сахалар иһин элбэхтик көрдөрдөхпүт спектакльбытын. Ол иһин били зрителлэр кэлиһохтара кэлиһохтара диэ курдук буолар. Онтон ол гынан баран бүгүн сүүрбэттэн тахса зритель кэлиэх буолла. Ону иһин биир дьоннор кэлэ тураллар, дьоннор үөрдэ турабыт, ону күллэрэ турабыт. Балтараа чаастаах икки аакталаах пьеса сахалыы тылбаастаммыт. Тылбааһы саха студиятын куратора Лена Васильевна Тимофеева оҕолор күннээҕи туттар тылларыгар-өстөрүгэр сөп түбэһиннэрэн бэлэмнээбит. Шоколадный солдатикка блюнчили наню. Бу блюнчили сүрүн оруол диэн буолар. Онтон мин көрдөхпүнэ, бу спектакльгэ геройдар бары тон ким эрэ маннык сүрүн инньэн буотах бары тэҥнэр шүй баай спектакль диэханыбын. Ньуохпутун хөп кыдьаас дьону даҕаны. Биһи кыдьаас дьон буолан көрөр буолбут дии. Ол иһин кинилэр тонньуга интэриэһинэй. Артыыс идэтэ онтугатынан үчүгэй. Мантан саас Щепкинистэр репертуардарыгар Мольер Дон Жуана, Александр Вампилов «Старший сын» пьесата уонна Василий Шукшин антологията баар буолуохтара. Когда у них получается, такое впечатление, что у тебя все получается. Понимаете, мы оцениваем себя тоже потому, насколько у них все получается. Потому что другой оценки у нас нет. Ну, мало ли кто чего скажет. А вот когда я вижу, что у него получилось, я это себе так ставлю в плюс. Молодец, хорошо. Саха артыыстарын саҥа көлүөнэтэ быйыл үөрэхтэрин бүтэрэн, дойдуларыгар төннөн тыйаатырдарга үлэлэрин саҕалыахтара. Туяра Константинова, Григорий Николаев, Москва. Оҕолоор, эһиэхэ анаан Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа бэйэтэ оҥорон таһаарбыт, ону кытта тылбаастаабыт ойуулуктарын сүрэхтиир. Олунньу бэһис күнүгэр Смарт библиотека дьиэтигэр ойуулуктаах оҕо саас диэн тэрээһиммитигэр түөттэн уоннарыгар диэри саастаах сахалыы ойуулугу таптааччы, сэргээччи оҕолору ыҥырабыт. Манна эһигини оонньуулар, күрэхтэһиилэр, эҥин-эгэлгэ бириистэр, маастар-кылаастар, үгүс ырыа-тойук уонна, биллэн турар, араас сахалыы мультиктар күүтэллэр. Бу эрэ күн Смарт библиотека босхо регистрациятын ааһыаххытын сөп. Кэтэһэбит, кэлиҥ сылдьыҥ, ыалдьыттааҥ, өрөбүл күҥҥүтүн умнуллубаттык атаарыҥ. Онон күндү төрөппүттэр, эбээлэр, эһээлэр, эдьиийдэр, убайдар кырачааннаргытын, оҕолоргутун илдьэ олунньу бэһис күнүгэр бу баскаһыанньаҕа ойулуктаах оҕо саас диэн тэрээһиммитигэр смарт библиотекаҕа кэлээрин дуоһуйа сынньаныахпыт, үөрүөхпүт, көтүөхпүт. Оннук. Онтон биһиэхэ WhatsApp нүмербитигэр эҕэрдэлэр киирэллэр. Күндү коллегабытын, десапыт биир саамай идеялаах, сатабыллаах киһибитин, чугас дьүөгэбитин Анна Семеновнаны өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн коллектив аатыттан итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун. Баҕарабыт доруобуйаны, үтүөнү кэрэни, дьиэ кэргэҥҥэр дьолу-соргуну, этэҥҥэ буолууну диэн тиэрдэллэр. Күндү көрөөччүлэр, онтон бу түгэҥҥэ биһиги бүгүҥҥү саҥа күн биэриибитин түмүктүүбүт, биһигини кытта бииргэ буолбутугар эһиэхэ махтанабыт. Күҥҥүт көдьүүстээх, хараҕыт ыллыктаах, туруккут чэгиэн буоллун уонна саҥа үүммүт күнү үөрэ көтө көрсүн. Хас биирдии түгэнтэн кэрэтин эрэ көрүн, үтүөтүн эрэ ылыныҥ уонна олоххутугар, атахытыгар чиҥник үктэнэн ыйар, дьылҕа ыйар сулуһун батыһан, өрүү ситиһиилээх уонна кыайыы-хотуу кынаттаах дьон буолуҥ диэн эһиэхэ ис сүрэхтэн баҕарабыт уонна саха телевидениетин кытта бииргэ буолуҥ. Көрсүөххэ диэри. Этэҥҥэ буолуҥ.